In this update, a jury's been told rice bags helped police trace a body to the victim's alleged killers. Shulai Wang's body was found floating in plastic bags in Auckland's Gulf Harbour in 2024. Orewa Christian sect leaders, Kai Zhao Liu, his wife and his parents, are on trial in the High Court at Auckland, accused of Wang's kidnap and manslaughter. Emily Ansell reports. Detectives say about 15 kilos of stones packed into sunrise bags were attached to the body. Police were able to establish a card linked to Liu had been used for a large sunrise purchase. That card was used at a petrol station where CCTV showed Liu and a white van, which also appeared in footage from the marina. A 2% MP pay bump is leaving a sour taste. Their annual salaries will lift to at least $181,000, $327,000 for cabinet ministers and $520,000 for the Prime Minister. The Public Service Association's Fleur Fitzsimons says she doesn't begrudge MPs getting rises, but she says there's a double standard with public servants, considering what health workers and teachers had to do to get a rise. They needed to go on a concerted campaign of industrial action involving extensive strike action, which their pay was docked for, and then they got increases on a base pay much lower than politicians. Hesitation around moves to beef up regulations guiding electricity gentailers. From July, the big four gentailers, that is, mustn't give their retail arms better deals on power contracts than independent companies. Penalties for serious breaches are also ramping up. Electric Kiwi CEO Huia Burt says this is a good start, but she sees a remaining problem. We're asking those gentailers to act in a way that is in opposition to their commercial incentives, and those are keep supply tight, keep competition out and keep prices high. And Auckland ratepayers are set to pay $320 more a year under the council's biggest ever rates increase of 7.9%. That's news. In sport, New Zealand Rugby are kicking in funds to ensure Moana Pacifica play out the Super Rugby season. The franchise has gone into liquidation several weeks after the Pacifica Medical Association said they wouldn't be able to continue operating beyond this campaign. It's understood NZR stepped in prior to the receivers being appointed and has been funding the side to ensure the competition maintains credibility with no defaults. The New York Knicks will contest the NBA Finals for the first time since the turn of the century. The Knicks have steamrolled the Cleveland Cavaliers with a 4-0 series win, capping off the rout with a 130-93 Game 4 win on the road. That is sport. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Party rock. Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it. Hey. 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 Let's go.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling.
shuffling, shuffling. Like that boom boom pow, them chicken jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I sold 2008, you sold 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get it now. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Alofa Samoa, waule ne yo kasputi alu, awal suia ngila wala kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu, amo, Radio Samoa, vevela a. Ata e ia fua moa. Ta e tutono la lapisi e la foia ai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasani. Leanga le ai mase vaenga o mea ai, maona lapisi, e wha maua. Tama ki Turuki, all together, Auckland. Pui pui lo ainga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatono nei loa lo tu I fulu. A whai wono lima o tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lo tu fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui fulu. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai. A whai fo i iso fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o soruru wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. O whea te lua oi ai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha. Wa umana whailau siaki. Le ai, o le māle nei, e la I titi tele. E le au toi wha pēnā mā, wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le nā, ma oi fo I pā. O le tausanga a mata mo le suisuenga o le kānesa, o le tau whale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tausanga, o na la wha ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tausanga mawhai, se I atoa lau 5 tausanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. Baby July mai lo suono minute ona tano le July fitu. Tani July fitu le wina muli o tato tala I pe pa ponga ile so ringa lungo le wala wansi pe maro tato no ewi ile no palesa tu ya mai o to fingano wala varsi pia pe atu tolo pe au ngana venga ngai moto malao fa auto uta nei o faia si slower traffic nei fiafi malai to la lo papa ia o na o si le pia mai tai teven poranga ai Facebook na I takapuna wala o le mangai o le munga sa o io e le la pe mani o mai moto malawa mai ap no panga ia pani ia pe tanga ai Auckland sipo ta su ina Hobsonville ma no pai ia o tu langa na tas io e a o si le pia pe mani le se mena a wan wo ya to na oi umar ni nga venga bi ia deri ia pe mani o le Saturday birthday o ngai pe kan het o ne wa ro tanga I ngola la papa kano fai yo ke o ale kai na nei po ana nei ia sanga le mo tau tia se vai ngale tau langa Victoria Park ngai ngola la papa e Harbour Bridge o I unga wenga tau langa wa ngai lo ngai no show na o Silvia Malo tato no ai pe mani o mala mo to manawa
o se vainga na I Auckland Sipo Lincoln Road na Innocent Moore ia anga e lunga I Glendin Runabout ia pasi wai Komete Cemetery o Omasi Singoraso ia pai mari o atu pasi atu ia Lean Moore Evandale anga I Woodville Street along winga te moa ia Point Sivalia ia we moa po ila Great North Road I Western Spring ia lela wale pai mari e Pond Bridge bui kwa po loka lai kampea pio atu I Centering Road ia unga e silai po le pakanga e whaila kapi le ngare whaia inga le Auckland Blues ia awal pol ia e whaia soane li o makongia ia o tautai au se bainga toma ina road o le tūlanga na e tasi a veo te sawi nino front pasi ia pekam say e rong winga te o osa kula ngai Hendon Avenue ia te moa po I Stora Road was slow ala traffic anga I Mayora Road ia mawar moto me ngai Mangrove Bridge ia rominga ke ngai ko de airport ia e pai mani e o malama I moto malawa ia ara saunga le moto no monvia pe lo ha I mala ainga sabenga I le taulanga Simon Street Kuiper Pass New Market Manuka Road ngai Middlebank GI Pickerton Road ngai Pemiwa pai te moa Ellerslie Highway Mount Wellington Highway ia pai ke moa na o nga kongo ngai Sibira Park yang ngai mano lo inga se fai tula se umana ko mafkanga pino le fia ngai le mo te malawa maili tai le taulanga I Green Lane Runabout ngai le moto me le wanga mai ai mato o makua mafa le traffic sa mora tu pele ia e whaatata la ponga ai ngonga ni whaalawe tupu mai ai o na we nau ia vambi o na eo ia ai mau ai popo ngai lunga le wala o lo saunga le mu tanga I malama matala I lunga le wala ngai mai ai matou South Auckland pasi mai le Radio Samoa karakara mai pako faso I fua ana tulo I manrewa ina South Mona ma na ia flow traffic towards Takanini Papakura Pukoi kanga apuro mar kanga pea ngai loi mota malawa ia manuia lava le fiafi tau tai Yesu o tau sa fa tonu ina le manuia por fa saunga mano ta to no luas for fitu minute ona ta le ore tu lai fitu ia le binatu muri o tatu tana I pen fa ponga ile so ile tau tua au tanga mai tipi au tanga mai ia ngai tu le tala tau au ni ngano afale tu lai fitu ia ona tala po le tatu laina tolu fitu tasi lima I tolu numera ia o so for mano tatu no tatu email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malungo le YouTube channel vai fa mano le se me ko ka ku le mo kwa ke le mano pai mani mai lo sa ia ma vai le po e nai fa si langa I anga mana fanga fa tonga I ka le simlu le taina le van ta le valu tato por clame le vao fili per masani ai ia na ngai mai fo le o tomali o le tunu ia nga tofa pe fo le lenga vai ma le malo ia ma le sau ma mai lenga lo po mai Australia ia ona ngai to fo le por clame il tato fa so sa mo le tunu pele pelava ona pa manatu tala lasi Samoa ia pai mani mai o foi le fiafi ai manuia lo fa so Samoa ne fiafi apare tu la iva o le tatu to e por clame a reto leona pena ina songa le fa penga ia sana foi mo na kafi ia anta lunga po le sta tua ale o na fa ta va mo lo le o manole le mi nga mo fa no lo tawai ia o te pata lo fa tu ai le ator tato tu mai lava I monga mau lunga pa ese o pito titi ta lofa lava pa tai le tu ala na pole pa sei fua lo to sei fua le ola taito ale o tanto ma puta poi I lungo pe anga ngol e ile tau tua fa wa le Radio Samoa su lima e ba tolu a mo ta lofa lava pa ta lofa la funga pa ia le tua lo pa fan le malu fio anga mana panga mai so to vini tau suina le vai o sei fua ya wani nganga mo I malo ma no o fa lofa pa ta lofa tu ta lofa lava pa ta lofa e tonu malo le tonu bana ia no fo ia ai lips in ia pa maoni o le li tau sia pero tatou bana ia mai se fa mnianga sa mai long to sia ai tatou so I fu maria tino sili le nganga io lo tatou au na tuai mo I malon pingalo o foro pa ta pati ia tonu mau ma lor pa le mai ia mai se lo tou sila mau mai fa fonga mau mai lo totaliana mai o tau tua de Radio Samoa so lima e va tolu a mo tau mo e fitu aso le vai aso lua sul fai tu la le fangaro in fo tau le fana pa le fuma po si o to fanga malo le tru so mo tanga sanga si mo to malawa
ia patalo patu le nganga pa alo ma lo patu ar talo ele ma vai mo o tou au se le fie le ri o fo mai malana pa manolonga pa yatu pa yane pa ifo mo le maros tatou te ngā mo ia malona pini ngalo patalo patu ta lo fanava ila tou tuli o latou whaasalanga i so ese te tonu o lo iari file mua le ri maratua o lo tu musu pēa le nganga o le ri po i mai o le nā ia manuia po le tulina o tou whaasalanga vabe mai se lau fia le lei ia tātou maputa o poina le toi fua mreola mo ia malona pini ngalo patalo patu mai se o alon whanau tama tene sa pia ngai ma onga nei aso ea mai lo waso tama ea mai lo waso tene ia pape nao na iai le anga leo le ni aise meo whalo pesasi ai langona o le tama por tene pe lama no whai atu awane inaina i lo ta mamalo tina paunga le ala ma ngai ai o pa soia e te toi foi le aso so e lo hang o ma kwaru ese umone sa taulunga ngai ka ua moina o sa oloto la wa onga o le ise me ke alu makau ka un polokai e ile venga ke pale tonu ai pe te itai sa i e o ngona ya pa tuanga la va taito mo to ya ya lo fa le tonu ya manuia o to no ngai tauto ngale ngana pa anolo ya masol no metasi nan so fo e to ma tu mo la e o ia taito o le na awone ngalo loa pe lusil no metasi na ese lo fa no e me koe whanau noa lumna. Ia ngai sa, ia kule isi tama mtene ngai ma kua saula kore pa samo, pe ia nola e samo. Ia leke kau sangwisi ako kau. Ia na, tau tua na, tala noa i lau ngana i tonu iau mātua, ia maise o mātua, ia ai lama, pa samo, ia esel mana. Ia, ai manuia o tolu mna, i le alofo reri. Ia oi, tātou te le filifili o ia filifili mai tātou. Ia, ria o tōru mnai, a vea nesi matoa tara lei, i le alofa maranga leo lo tātou. Tua, mori wha maroma le whapatai, taringa a whangamua, taringa a parasala whai, se Mon Francis se wane, heo ngāre a tō sa bea Aaron Harrington, la tau tua fo nei aso, fo e tuia marunia, nia fo e ato e fo i mai fo i le aso a tai au tō whei loa. Taitu te loto le a ona tātou maputa, ia se ia pai fo stai mo le fiafi, ai e manuia lama i la tōlongo le penga atu ilangi, marungo le YouTube channel, a lofa te le atu mo tau. Se maia! Sima mai vai lua whaka, vale male sole aiko, aie! E whaasa o le fau suma sole wha agise gise aiko, aie! Mani mai lua whaka, vale male sole aiko, aie! E whaasa o le fau suma sole wha agise gise Eva atu yo, fai singa lue lue como ai fea o le aso no malolo.
Música malia mana yesiba música malia sema ya night Watimu Oloi mata malingi moe Taluna e aluese Since you left Lo ufatu wata Broken, my heart is broken, yeah Rain falls steady but the pain fall harder Every step feel colder since you went farther Island breeze can't cool this fire inside Wata elo ufatu nowhere to hide I'll sell low fire for my no lover, what a surprise Ilo une vai you know it there, you know Na upele uamo watuma au gone She's gone from me, awe Now I'm pacing floors like old school souls Baseline heavy but
Watimu, watimu, jibueni. Oloi mata malingi, malingi mo ohe o ole favava. Uae sole sola mavelo ufatu. Etu una oa, etele topo ima. Ua malepele tafama. Broken promise in the midnight air. Only thunder answering prayer. Watimu, watimu, oloi mata maligi, malingi mo ohe o ole favava. Maligi loi mata mo ohe lo ua. Wafia ailome, wafia ailome. Lome, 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 lome. Eulupolome, eulupolome. Lome, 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 lome. Efusu foilome, efusu foilome. Lome, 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 lome. Esawa, sawa lome, sawa, sawa lome. Lome, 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 lome. Tafamayata, levave au. Olome ua alue tafa. Ova aise tagata ua vela oseti. Einua isana iputi aole matai watilo tilo mai fea aluia ile taule ale afa alogo mai le asemeana esawai lauto fa sefa amole mole o italene yolome sina fala wase italiane ai lotamanava uamole sole sole lome se ua ugatete foliga peio se panikeke esa umuamuave o uafuvae toi ave mau se vae e mastala lome ua mastala lome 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 e lo tu foi lome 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 e mativa lome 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 ole uso lava lome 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 malielo lo to telemo e tolo olo melene e ulupo e aile silome e no foi uta olo metonu la valena lei atali la uva ai oleana e sauai tagi fa lululuga ole mago a ofaila utatalo le ai toina fa atalia ua sasia awa te vave au fika gae fai te ai pole si ai tata ulavana iloa lome mai au te alo e ai le lome Samoa olo otagi peisemo
scratch like cracks in thirsty ground. Your whisper finds me soft without a sound. Whispers of the desert wind carry me home through the fire and the fray, through the wild unknown. The roots run deep where the lone tree stands, holding its truth in the palm of the sand. My feet are blistered from this endless road, but every step still hums the tune you show. The vultures circle where the rivers died, yet still I walk with you here by my side. Don't speak of distance, don't speak of time. The stars still know our rhythm line by line. A word from you could split the sky in two and water all the dreams we never knew. Oh, whispers of the desert wind carry me home through the fire and the fray, through the wild unknown. Roots run deep where the lone tree stands, holding its truth in the palm of the sand. Ooh, whispers of the desert wind bend low and rise, turn my sorrow into lullabies. No storm can break what the earth defends. Hey, hey! Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whātālofo e lo tātou o tunu ule nei fo iaso o tala taulongo longo mai Samoa. O le whaawelawina tupu le tunu o Vietnam i le satofi o mawae. Mamaliu fasi ai se tangata nu o Australia e enio na so o tanga. I ngā ioingo fuala o whaasaina ma se vaenga po se kengi wa whaingoa o le Coconut Cartel. O leo wa wala mai ni whaamtalanga masa i li ilinga e maise o ata ua maua. O ali i talavou o lo masalomia i le whai o le whaamelawe. O ni tangata nu o Samoa. O se whale ainga i se tasi o ai mataulanga o Vietnam. E pe ona li puti ai na whaatino ai lea whaalawe na whaonga ai se la au malosi. O whaeloa i li poti o i la ua lo sa i lia ma masalomia. O ni tangata nu o Australia. Pei tai o whaamtalanga ma mori mau mai sa i li ringa wei lo ai. O ia ali i talavou, e mai nia fio anga e tūla lata le taulanga. O whaamtalanga fo i ua maua ele i whaamao nia ua whaeloa ai. O se tasi o li i talavou sa ngalue, i se company tuma o ti tau i whesota inga. Ai o le tasi sa ngalue i se pisinisi e to tongi ei ta vale fia whao ngā, po o se car rental. O li poti ana po ua whaeloa ai o sa i ringa leo leo i Vietnam, ua pu e na i ali i talavou ma ua tau fia nei, mo sue suenga. O Samoa maisi atunu ula i te o le Pasifika o le a malu pui puia, i se ngā luenga tu whaatasi au au nanga wha leo leo le nei wha i tūlangi. O le a tau la mua i leo leo le malo Australia me New Zealand, i se tau mawhainga, e tau fia le wha ui mai le Pasifika o Nakoti, po o fuala au wha saina i le wha moe moe, e ave wha tau i maketi atunu o Asia, ai maisi o Australia me New Zealand. O le mai o le fono tanga wha urulunga o aunanga leo leo le Pasifika, sa awai ma se usunga fono mai Samoa, lea na au fiei ma le sui komisina, o le mtanga luenga o leo leo fa le pui pui ma le toi fuata ina. O whaelo ai le komisina o leo leo le malo Australia ia Chrissy Barrett, o le afa tupe leo leo mai lo lanto utunu, fesoa swani ai ma leo leo o lo leo ina tua oio New Zealand, se vaenga su e tonu o Colombia, e sa ili ai ni mau i le wha moe moe tau fia le toi au mai o ni Utah, o nā koti ma fe ai atunu o le nei wha i tūlangi. Tanu mai anuali o le tausanga nei, o wha mawina e tūsa ma le se furu fitu tone o fuala o wha saina, e furisia la valea i le cocaine,
Sa whapena o na whauru whale mai ia tunu o le Pasifika, ma le wha moe ave atu ia whatau i maketi Asia, whapea New Zealand ma Australia. O atunga lunga ma popolenga o ei nei o le awhio nisi o le au ngā lulue, i le leo ina leo tua o i o tunu e au fia i leo ma i lātou, i le vaenga o le tiute, i whainga whaala tua i le talio ni tupe te tele mai a i lātou o whaia whaatou inga o nā koti, i le mafu anga au tū, i le mawhai o nei loa ma maua le whea vea i o whala au whaasai le vao o tunu. O le tausanga i lua whelua wha, sa wha mawina i le wha tesi ma le ono tone o whala au whaasai na wha ui mai tu tonu o le Pasifika. O lo suisua ina le vai aso nei e le wha amsinonga wha i tū malo. Le tangi o morianga o whainga sori tū la fono o wha tosina, na mafua mai le palo te tele o le tausanga umavae, ma o lo tua ia i le whaipule o a ana lo finu me le tasi, o lo tau aveina le tofi min star, o le mtanga ruenga o wha amsinonga, ma le wha foina o mta upu tau le wha amsinonga, le to whalea fesolai a pulu, tusi upu tuinga mala. E lima morianga le whaio au wala wha ala tua, ma lo sue ino se mta upu tau wha amsinonga, e wha o ngā ia ia ingo le tū la fono, soli ngā tū la fono. Ma lo fina wina ia morianga i se lo ia, o lo ngalue se ofisa lo ia tū maoti, le sunga ia Alex Sua, mai ta ua lea tūlanga o le private prosecution. I le sue ino o mau e langolongo ai morianga na wha iloa le mori mau mua. Wa suino na mafau e le fia whaiala na mori mau. O le mafu anga na ia wha iloa le wha amsinonga, ua mai au na teu tūlanga na mau ese ai. Ma ua langona foi, wa te tau na tuu neava noa le tamali ua whiriwhiria le tū malo, e wha aua wailo na tofi whaipune. Pei ta ie ui na wha iloa le mori mau lea mafu anga, na wha aua upea o na whaiala na mori mau matali i fesiri, a le lo ia le tua leo. Wha pea fesiri a le lo ia leo ua monia. Na wha iloa le lo ia o lo fina wina mori anga ni atu ngadunga, a o le a matavala au mori mau, o na uo o atu ni wha amtalanga ua wha iloa i se tau mawhainga, e ta ofile o atu nisi o mori mau a le tutangi. O lo iai wha moe o te mai tai wha amsino, o lo whea ngai ma le tau veina le neima ta upu, le fio ngā la toa Rosella Papali, e te tau na au maisa na wha i unga le sforeile o le vai o nei. Le solua le nei vai aso o wha ua wai na su e mori mau a le tutangi, wha sanga i le whaipule o a ana lofi nume le tasi. Wai luma le wha amsino ngale talo sanga le lo ia na fina uina le te a le sa ave mawhaia o ngā uru le tātou manu Samoa, le fionga ia mase mahonu i swalka, o te talo ai le wha amsinonga o talo sanga, po le wha amsinonga a piri le wha amsinonga mawalunga, ina ia to ilo le wha ai unga, wa wha mauni ai mōrianga o mase, ma watu ai Malaysi talo sanga, e tau fia le whai o se wha ai unga i se wha salanga, ai se ilo mua le apini. Wa iluma foi o le wha amsinonga, le talo sanga apiri wa wha ulu wa talo sanga inai, ina ia toi su e mai ilo le wha ai unga le wha amsinonga wha i tū malo, le ana le wha mauni ai mōrianga, o le fionga i le pāle mia, sunga la udi le mali atoa le watea polata i fosi. Watu inatu le talo sanga apiri le suafo le to whale ala i le pule rimoni a yafi, le whaipule whale ata tolu, maseli ilo ia, ma le savalu o yuni, e toe vala a wai ia talo sanga apiri e lua, mo le itua leo e tu inatu ai se lato utali, ia talo sanga. Wheroa i mo seisi whapoponga, soifua ia. Pui lau a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai wono lima o tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua foise o walo i singa se tau mānawa, e ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu, tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le poipuia na i loa le tonga fitia, whai nei loa lau tui ar fulu.
E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E le sili moa I le matangi. Whai mai le tala o moa, ia o se tasi o tō o le whale fitu ia ana. O le tangata le nei e masani o na malanga masona au waa. E afe solo a la mamalolo ma toi tu waa. Se tasi o malolonga o le waa o moa, na alua I loa moa I isi ana pisi nisi ai tu waile au waa I le waa. Na waa ia tangata ua whaauli awa le langi, pei a oso se matangi, ma ua mana na o le au waa, e alu ese vave le waa. O le whalawe lave, o lea lava o loo whaatali moa. Whaatali vai ane tangata, ua tuaia tu lava moa, ai ua amata o nā ngiangi le matangi. Whai mai nei u ina alu le waa ai tia I ai moa. O le manatu tangata nei, e le sili ane moa e tō tasi, ai whano o mai I lantou pe a oso le matangi le nei. O upu e whailo ai, e le te tau o nā tōlo ia se tonu, ua mali lia I ai se tō tele, o no se whaatau tau o se tō tasi. E mai tau antu ua furisia le tantou ai ngai whaatau nuu bea le tantou musa ngai pei o nā to whaina. E ui o lo o whaasala ese se tasi o matawhale o le tantou ai. Manatua le upu, e le sili moa I le matangi, whaatau nuu le tantou musanga. Ia, manuia lau whaasonga o le nei aso.
So no le nei lo loto ia so se pong mani le kane sia pa po tonga ke siana sa mo male fi anga wai lima tanto sanga pa patia I pe wa o tau mo no be pe an fo yo be inga ile tuo me silo nei aso po ile nei aso te tonu awali tia me o mo le fa fo mo le fa le ta po inga tu asin sina le atore tu no le fenga be ngo to fi le tu lava na yalon pa nau lava ni se le ato tole ma no sini so ainga fenga impa no no tatou te le ngia le lofa malanga leo le tua tu mau pea le tatou bibi impa manu pa fo i olona vi inga ilona lofa tau muri a maise o mea sili pa lia lo to soi fua mo tatou wola i tu mau pea i le tua lona lava vi inga i le au noa sul famra bidu tu te ali tu lai fitu o ngalo a por fitu tala tatou laina o soi fua malo tatou tunu tatou i meli apio fo linga lunga le YouTube channel yo e fam no ya mai ele va ai po yai nai fa si sinanga I fi anga malafanga fa tonga e kare se mano ta le valu o le vao fili manuia lau pa soa Samoa apa le tu la iva toi por klame a retolona te pene ne sunga fa penga ya al sana fu mon makapi tau lunga I leos tau tua la una fa tau va fa manato e la tau lunga le ala a ua fa nga ina telefoni le leos fa tonunga tu o lalo, a lofa Italia na mezzo I fua mola I teito. Ia tātou te mātāla, tātou stai pere tu musu mai le nganga pa ia. So an sili le mo tātou, tau longo pere le tau tua le radio Samoa pa amnatu, o ngā onga ni meo tutupu mai. Ile pa tāua ina o telefoni e tali lungo le wala. Ia la e anu le atoro Sam show, hainga tālo whai, eoi, o le nā. Tā tia I lalo, te le manoa tala noai pēr, pa o te moto manawa, tau po le le mo le pasia mo le vai tau le tau sanga mai se o le autopulang pa le lave tupu pe ai su tu na aba ona po la pasaina kamalanga o mar kamakau malanga vale kamakau malanga vale kano fai kamangai le tu I moli solo atoa lang me mata fa solo atoa me kamanga wa le dol pangika lai o lai ai tato ye matala hem tato baba ai le masango fio le fa mo e tato talo tato I le lim tato matala. Io ai ora talo e kuri moe tato I lunga lela. Ia saunga le mu, ia alu lolo sa, pia papeo e silatu. Na e tu maulan me mata. Ai leo ko mai le mori mu anga wera. Io pauto tanga na iate. Oi lunga lela, ta ua leo sta I tu la fono. Le ise si lunga tu la fono. Pa manatu le na, tau tu are radio Samoa. Ai lea o ia lau po ata mawhainga. Na o tofu tātou mea nofo fua I mai lea tua. Mā fau tonu ai. E sele mana ia. Manu ia nau whaasonga Samoa lofa te lea taito. Tu asina sina tānou whau. Pea ngai mana manu ru. Mā whanau tau tino. Pa ia tō a ao mā whanau leri. Maua le tō mānosi lea tō lea tunu. Whamia lea whengaru to tōpia lea tua. Whamtai. Lo tō whanau no manua wa Samoa moa tai au. Mana tua si o tātou tunu le mga no Samoa mana tua lau tano Samoa na lo le atu Pasifika o atunu nesuru leo misi atunu olo o yaina I o tātou tangata no uo mai masani o ainga o alampana mana tua le talo tātou whiloa I lumola o le tātou li tālo sanga molia le aso male aso whamnia le li I lau pasonga Samoa kia ana meka o amai ole whaptai ioi ka Ambe an kapa malo ska uso ya fonga mua. Ya se man Francisco. La manga va con ese uso la pa no pa para nek pa ngo. Mai o le o yor ka longa le la. Ka ba ai lang blue le finga maru no pa. Ui ka ro fa. Ya ve mai sk malo wait and see. Yo. Ka ko ka ngo ai na ia. Ya ai la mar tu lang oi fe mai. Ka alo ka mo uso. Ia whangamua o manga o lau au pōle salulu le maroon. Ia e manu iau tau whaiva. Ia skam whaia ko fōsi au mai al blues. Ia e whapena alama. E ko eko koa. Ia e ngā pole eko mara kusida. Ia ngau kou sila mai mo iai. Ngā waraku. Ko e kasi ale au ngala almako fōi. E le koe angi lana makangi le asafaraile. Asafaraile au. Ia e le aina e le koe angi lana makangi.
na fa maroro inga bai pelanga mai ia o fenga fa marisifi mai uma wang o kalo fal kuzi ia so le va son kenge so ra kenge ia la menga ele si ia olenga e fa pena la e alu ma le ko mo la ka no fa penga fa ia ino e fa beke ku mai nu ai maksa mania ku la ia ngore on kasi lo tia mare o mene ai manai ale on kasi sa ba mali lalo sa ba mali o manalo ai maksa mare ku lalo e rispo lu o ngalo fa ia ma lo la batisa ene ma sion tu atina pa tai ma to mai lo fa tele atu fa po wina tanielu mara inga mai otara a lo fa tu kia mika a ke pole nga o manulu fo ma ko yo ai ka ko ka po ia fai bo alon fa nau la lama tu langa o ia le na ia lo fa foi ia ma o ruma va ia ma no la fa tai ma no ma to mai lo fa tele atu ia po o to ne fiafi ia man fa sangol maro le atu no u tai longo i pule ole pa mai ia para le mai le pana le so caro fa mata yo le fiafi le lo fa mara le tua ia lo fa sango sa mo au ngalo lo fa so le fiafi tala lasi sa mo ia po te mani ole atu no ngai mai ia ma mata po kando le bahu fitini ia wala ba so maro le sulu ne fiafi lo fa tele
Ola ufanua, fo iwa
No mtara tata laina tolo fitu tasi lima iwa tolo no mera ya masoli tato imeni apia polinga malunga le YouTube channel maua no mala mai ama e fo ita pena por clame stato pese patala patu ya tunga ya maluma tolo va ya pa tele lama yo e tono tele sa fiato de weekend mole tato or crusade o ma ke la imeni le peno ya maluma tolo va o faise o pis ya saungi mai ia le makangi ia fero ya lo pat pena po ile lenga le ba polo pauli o elu nga po manainga kapte tele lama ki armika o le malulua o ko nga ya lo patelato na wa no tanto leina waso for manor tato suno nga pa lolo ai vai stato imeli apie polinga le YouTube channel ale ai pese loka Molenga seki misi a kore fiafi ver pata pa le una e fai mafong fa ta moni al polenga le radio Samoa mo mato fata wa famia se for mano ta no itamati na o so mato fa pinza ala na fana witi o to uman famia to waso for le so yang leleli to fa popo nisi tau sanga stele so for mo nai tato manatua pea ya bea pe tato e fai lon fingalo Maria Teleto was so for happy birthday to you all. Si pong Maria Richards Paga, yoi, loi mato malingi, ole se mea nofa. Loi mato malingi ua ole loa. Polea Posa uanga sala e ua e fa pena Le maua o se mo na ole manatu ia oe Ua umai lo une fa moe moe Timunga malela o te alu pea I lo ua lofa ia ore dia I le mumulu ese le nei avenga Masalo o lo ua lofa faavalea Maunga mafuli maya se I tanu miai Po le sami e tumui a fe ai Le ngona I tino ua o mai le vai vai Ua o leilo se mea a fai
ai lunga na te whasoa O te inu pe iai o wa o la tau tonga Se matangi e se e ave e sea Le ne whaingata ia so uma Maunga mafuli mai a se i tanu ni ai Po o le sami e tu mui a fe ai Langona i tino ua o mai le vai vai Ua o leilo se mea a fai Maunga mafuli mai a se i tanu ni ai Po o le sami e tu mui a fe ai Langona i tino ua o mai le vai vai Ua o leilo se mea a fai Tawi tole mai ruas pulu birute o na tāna le tula malu tāna manu o le mau pilipili nisi o tātou whāsi silanga lewa taunu mai le ofisa ma le nganga whanolo smea lau whaponga Samoa au ne ngalo tau lo minga o le tusi o le so ngā Tiai ma le lo minga o le mau pilipili mawai whānu penga o Samoa sifo tutuila manoa o nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu o le mtāpai o i ala matai i le whainga o whaalamlame pei o whai poi ponga ma liu le o siu singa o ainga si le whainga o paolo si i whaaloalo whaalangingo e ka le sia ma le tele o le ngana o whaalolonga ma le tua ua pitsfuta la tau o le tātou tusi whaalpenga mō le si pia maro le tātou tunu ko pisili mai foi o lima se pulu ya le ofits pulu mo le nganga fa no na le ofisa le radio Samoa e mawai tolu ono pa tolu hope o avenue Monaco City municipal talanga manelo tal no la fong fi firmato ofisa o iba luo no luo cinema iba tolu numera o iba luo no luo cinema iba tolu numera pe tanga yana le shop radio samo.go.nc pai mai sau oka e o kwa i lo mota moro lawa o le stato pasi sidanga ya mai le fianga popo i savai ano foia falmoa falma ai falseu o tia mo lunga na papele o upu se o ali lingo fonga tia o pauto a mamo po manu o tangata lo le mau pilipili ma le asa ngata o no matou whaatu lo le asa mo yo pa ia sau ngata o le ale o ia isa matou leo tu lo turon lava ai pasing sonu le nei fa si silanga i suli uma o alo mutam whanau o le fio anga o po i savai o lo alalam papa au iau kirang nei e ama so se tase fia tongi sana maa ia ua lama fa moe o le toi fausi aina o le manu ta puai e paka sai tono lo tātou nuu. O le awhaiar peilo inga i Otara Art Center, le astolts fulo melu o ruono taimi tasi i le aori, te ipa ia le lima i le afiafi, mana o mialo o i mai tātou so ana o pulem pa soa. Lima sulta la le restala, marana tua mai sau la fonga i a wale, tau amataina o le nei wha moe i le ama ma le wha aloalo tele, wha moe le audi atu, le na aso tupo ina tātou whelo iai i le alofa lo tātou matai whaaptai, sai nia pai lau tusi mane lau o le mautanga o alo matam whanau le fio anga o pua i sawai. Wo umapele. E lai o mai.
Pasisilanga nei tu malo se umu, whaatulo watu sa moa le au mamala, whaatulo fo i pa ia o re tala lei, i atu nuu nei, tu launa lava. Au sina wala au whaalo alo whaapitoa mo le nei tu malo se umu. Pa olo mangapa maso se tasi e tau mai le nei no, o le pa ia sa tātou fono, mo le tusi na talo sanga, na talo sanga mai ai le kanesia, e Pathful Worship Center, si umu lava, Mosep Sosoni, tau se eleni, ua loa le wha moe moe, ua lama whai wina, ngā ruenga o le mauta, o le atua, o le whaifi au, tiu lama, mau ngā tai, mai vaie, pa ia lama lea i tama le whale, ia te o matu ia, le matua o solei, sa puiane, ia mwhaleata, lau pitalenga lutu, e al whare tua, a fiafi le lei, sui whaatau, whaifi au, so soani, manu ioelu whata, sia manu whale atua, ea muri a uma, tu pola i tu laha, o le lupe whaalele uma, ia e tolu o se umu, o le tu lae wha, i le fiafi o le asto, nei tolu sifulu o melu o ruono, i le lawa o tu uu, tu la pou, tātou te a mata i le tālonga le bingo, pei ona tasi ai le whautanga i le fono taluai nei. Ai sa whale tonu so ta inga whaasala launga e 5 pieces a le matawhane. Whaatasi ai ia malau malua fiafi wha mole mole wha malosi mai. Toi pau lama lea o le tātou ta mau loa le whao tulou. E le to iai se isi tala mai. Po talatu, wha moe moe o le tātou wheilo i le anga le lei o le atua, wha apetai tele ma le nganga wha alo, ia ona umatu ai leo mātou mana. Tātou pasisilanga nā i pio anga mana panga wha tonga i ka le se mano, le eise pai pai asa ma se mau, sa mole atunu pele poto tau tai, se la nātu yama pai wale atoa, tino le tamo vātau sili, ma lu ave fale poto ata tai sela na tu yama pa mangalo le au ona ya le lama le tano i lau fonga fie le mato ofisa o le oiva lu ono lo slima i vatolo no mera mau le manino mata le mai a wale alu lu mo tato ngan wenga mai le polenga le radio sa momo mato fata wa mo di tele atu fa tai ele malu le ato tato tunu lau lango mai le ba yaso le masina male tau sanga i tato fa silanga ya pelama no pai atu eleas pai vai asa masa mau pa mangalo le penga luenga tau pai tuai ai manuia tele sa mona atu no pele yo mato loto pa taili lango mai tami tu le mai su tolu minuto ona tane ole tu la malu ya tato se ai lo ele tato por clame le na o le bao fili ya ai malola ma pa taile a ngai mai le bao polo pa oli olu o ngā pō ma le hainga kano whae manurua le pia kuin se langi so le kano whae ia kia le mika lai ewa ma so ia ka pua le ka prusi le pōla surulu ia mai se ia ka ki whalakalaka i o ia se umanu Francis Ioane por pilainga ponga mua ia wa foi pia mai er ka longa ia sa o lama whaptai mau lumo tolo waa ale na me siro nai manuia marku seina o loko whakasi nge kaimi e maka ukia karo vai se o tina leo ngā upu tō muli a lofa te le atu ma lo le pane mai ma lo folau leo ngā upu tō muli whaptai ai mo whamlianga lofa te le atu o le tina male ainga eva mai pepe Australia paisi mau a ka upe koe ki a piku kurane anaku nge ai mana tua tolu tu lai ke alwe sini Australia pero sam ai vai na pepo Australia eu la o sipo le ai pai pe umma krais ke pe o pe ya le uta penatu fo ia te mari o le tunu a wale tato por clame o le vao filifili io ai pe mai io wa e ma lo se un ka kia so
ai lui ma le ai le ma puta mai pas mai o no pa tai ana to puta mai na pa sanga sa mo le piapi pa ia le to o patene Margo ko lai sale piafi po pota pusi alo patu mole ainga muria pa sanga ne piafi ya pe po I mai tai pa ya o ya pa I so po alo patile atu mo sol tina ya pawina so muria po le piafi pa I no la man no le yas o patu mo so ma puta mai ne piafi Pito minute ona tala le tulai manu dan se por kami on le pau fit. Dan mela pa so Samoa.
ingata Toa inay buwan niya Tau sa iluso mapusana Kaya se lova Ino mau tangata Faama sino na omealeang Ulo uolanga Uleo nga umatangbi Maawaga leleia Aua o mai whaingata Ua toi whaasanga tau mai Anuia oe Masala walanga Ai tu ue pe o si usoi Awa e te whaamasino na O matu walanga file mu Ele ai Masesi e tolu masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua I tongi o sauma Tuula tusi lima Tuula o ono I pape musemea Tu salava po o sawo e mama e O pe o e o sei a ua ta atia I malai O faa tu sa o e I se laula au pula Mana tu sa o sili male faa maua lulunga Ai amana o mia o e I mea manana o ai Te ua badele ata Tu si I oe masapai A ia e mana tua Ia tau I o langona O ta ua e au I le tawon Au I le whangata Anuia oe Masala walanga Ai tu ue pe o si usoi Awa e te whaamasino na O matu walanga file mu Ele ai Masesi e tolu masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua I tongi o sauma Tuula tusi lima Tuula o ono I pape musemea Se oe o langa wa kako iai Se o pu I le vai vai Ai le ngofo ale kangaka ma fawha pe whapea mai Si le lan whakakia o kako lava o le fia Wa ai au whasala launga maunau Ku I ma fia People talk crap about us Why? They think that I innocent, no crime But no one knows you kill many souls But reason why if you are froze I'm stone Anuia oe Masala walanga Ai tu ue pe o si usoi Awa e te whaamasino na O matu walanga file mu Ele ai Masesi e tolu masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua I tongi o sauma Tuula tusi lima Tuula o ono I pape musemea Anuia oe Masala walanga Ai tu ue pe o si usoi Awa e te whaamasino na O matolanga file mu Ele ai Masesi e tolu masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua I tongi o
sauma tu'ula tusi-tusima tu'ula o'onoi pape musemea tu'ula tusi-tusima tu'ula o'onoi pape musemea tu'ula tusi-tusima. Pemi dole mai leo a tasi minute wa te ai leitu la. Malu tau tua le radio Samoa le utapen mai tamani o le tunu o ia wa pori tātou porklame o le vau pilipini Samoa le tunu pele se mai lau pa ponga manuia poi. Lau pa saunga ile. Ne poe fiafi manuia poi lau pa soa Samoa. Arue, aruo, arue so mai so. Arue, aruo, arue so mai so. Ya sa foi sua mai so. Ya sa foi sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fuangai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. O awanganu o te fia ian. Arue, aruo, arue so mai so. Arue, aruo, arue so mai so. Ya sa foi sua mai so. Mangaku Samoa I le ngeia fiafi. O leo ua kala fulu le mangu kupapa. Ai whau suseu le mangu whangua. Ua kū foi le lima ma ua kū I longa kula. Le mangu sa ili mafua. I le ngeia fiafi Samoa. Ai whailo le fale va ai. Angava o le fale seu. Seu ua kiki mangu ua lava mangu. Kako ai lea mangu ua ulu le ngeia fiafi Samoa. Kau le pua ula I le lofa ma le anga le leo le kua. Ua whiko ai ula I le ngeia fiafi longa lofa. Whaiva masangi o le akungu. Wanga luenga e whenga iai. Ia maise le kapua inga. Ka maa makukua ma ki ngā makukua o le akungu lo kapua ia whaiva o le akungu. Ia le li I le ngei aso wa whao popo I lo kousoifua ma se ola o le porkalame. Pa ia foi o Samoa. E le koe ka whale inga kai sua o le akungu. Wa ka oko ao ngā lao. Pa ia e ku mau masa e lea vea. Kama mo la ku ainga ma la ku kama. Kausi e ku moma pule ainga de kai ma le vao fonki o le la kou le au la mai ka. Ka ma fusi pa ia o Samoa. Pa ia leo whainga luanga ko kofi e lea kua i o ko whaiva masangi. Ma ko ke whakalo whaaku ma le nganga whaalo alo nge e fiafi. Ua o mai le kaimi masangi. Kaimi masangi o le porkalame o le vao filifili o Samoa I po so lua kai kasi. Ia Samoa le mako wa ku alalo.
O le kau le mau, ia e pango ese fai kau ese le kungu. Ia e o le ko fa kamali ma le fa kanga fa le upolu. Ia e sufi ai se mangaku o le porkalame. Ia o le ainga o le ngeia fiafi. Fai o le akakale le lainga ma fa soa mai. Ia manguia lau fa soa. Fa filo ai fo i lau o fionga i le kaulangi. Lau o fionga kofa. Ia. Ai ka ngangi fo i le sunga le awa ia kaiko lo kai mukali i le ngeia fiafi. Ia malo li le soifu o malu le fiafi. Malo fatai. Le wo umona e fa filo ai le po ia mal malu le tunu. Ia mai le to e si fo ila se mutala langa. Le ua longo fa fonga le tunu una nei tula fia ia Samoa. Ia ole na ua batu so to mtu pala. Ia e po wale nganga maulungo le ni fia. Ia tato fa so fa tamari. Ia ya foi se vai ole o le porkalame nei ia e whalangolango atu i lau tūtō wha. Nui ai lo tātu wha moe, ia whātalo whātfoi lau sunga, teito leo tūre foi le nei fiaf. Handi lava. Tai lava. Nui a tele, whai walu filima, teime o tutoi o le nei pō. Ai. Ia i le lofa maleanga le leo le tua, ia Samoa, ia alo mai, o leo le a mata lo tātu wha moe. Manga ia upo le pese lenga, ka mai nge le sunga a kaiko, aria makarka porkalame. Fa Samoa mai o le, fa Samoa. Samoa mai. Ongo leo kako o fo ile vai kau o nganga Samoa, e sufi ai le nganga Samoa kongo ngia kungu o kako ngofo ai. Ia le mawhai anga a vesele ili ai a Samoa. Fea fa kafka fea ai ia. Su e ale fa malama mo kilo i Samoa le kungu e pele le loko. Mele la wafionga le kaulangi ia. Lea waka ko iai le vai kau o nganga Samoa a maka i le asonga fuanga le ngaka o nga sisi ere fua o kako wakungu ia a maka i fo i mar whakau wa inga o nganga Samoa i ko kongo o atu e rongei Wanga o vesili le si fo ia o nga pole ale le au tuo le mani a te ufa mai lana tala e tau e a fua mai maunga le manui o nu ia fua o papel o le autuna o le nganga Samoa mai aso nganga Samoa le nete usanga ia e whaaftei fo i le whala putonga o la tō ngafa ma le vaenga le tau mwhainga o le tātunga ngana e tono le nea tunu ia ona e vai fo i male alofa i le tō tele o le whanau ia o lo mana o mia le fisosoni ia pio kau panga kukusa ma upu whaera kuspa ia whaasanga e o mata i maunga e o mai elo fisosoani o peo maunga e o ngalisa wa wa maunga e kafe mai manguia ia moi maunga e kafe mai manguia ia ala le la ua mana ia foi le na bol ne tau sanga ka ua la whaasanga i maunga e o mai elo fisosoani ia a ua le whaasanga i sisi mea wa e o mai aile whaale fia ma mai foi le a fa isa lo mal kamalo inga lo le kuma va vai foi le maunga rai mo fe le maunga rai fa sanga ia ia sa mo nga e fia wa ka ko le fa kasi foi male ko fai alo fpo se kasi foi o ko ingol por kalame ia ngo ye ko ngio le fiafi mele ia le la ma kam fai aku male fionga ile kaulangi ngei ia was kako maka upu aele i kako kalangoa ngai upua e kapenga inga ma nge fiafi e manga ia wa kako por kalame ia ko ia ukalu ko anga fo ali ma ko faku manga lafu or kako ngu ai manga ia langa o lenga i upu ia fa so ma i ngisi fo i le vai aso lenga ke aku ngai ia ole sa kali ma ile aku ia ka ke le fa so ia ele i faso ia kako por kalame ia ngole sa ku le ku ia ke langonga ia ka upenga fai ai se singa ka faso la kiki kai pe upu ia nga vili mai se kasio kinga ia e ku mangu ai le ku longo ia ole si upu nga pe nga ia ole mangu ko sivi fa ngoka kai lua ia pe nga vaku sa mo ia umanga faso ia le ku
Ia ngai keu kou fai kau ngeange pola se mangako ko inga ngai le fionga kaulang. Ia mangai vele mo so finga ngalo. Ka se e lo le kam ka up masang. Ia malo fa tai. Malaya fo to e tilo yai. Au ba le fole tupu matangi li wa. Malaya fo to e tilo e nai upu ia malaya le ai mal mata pero pulo le tu manu le tu longolong. Ia o upu o masani ai le tunu. Wa pe fo no ta wa e muli tau nu le long. Ia. O e muli tau ala tu le manu fo le tangata le manu le. Mali. A wa le bana o le. Le long lang fo Samoa e longo na tala le matang. Mali. E lo longo tala o Samoa le angi le matang. Ele na po le ala le ko la ku le mangu fo ka kai mangu ko a me o kai a le fongo e fai fe. Ali. A wa le banga i do. Wa le bana i nei loe tangata o le upulua lona lua o manu o tu sive fango tai e lua ia e kai pe o le ke wa ia le utato i lo tangata e fatau ia le nga upula mali ai a tu mai fo le pera le mele o le tu la faleri ali kula faleri fai fa kamali fai fa kula fa pe mangol ko sibi fango kai lua ya ele fa pela la fa ko kai lua ka fi sa wai le ka wanga mai o le me tu wai a fa wa le ku pauri ya o nga se e le nga le ku pauri a le ku pa ku la fa ya fa pena a pe o le mangi ngo ka fa ka ele upule ya ku lo mama kai kunga o kamai kula faleri fo ia o kama fango ngo kai rua o kai pe ma kai sua o kai kupui ia o ali pe o nai to e autalunga na o nai upuia nai o mai vaso lente nei ai au foi le mo falu penga le fango kai rua ka fil sa ngoile i fa moi kama le sa oler kala lisko inga ai le luma ai le ku fo le pao o ai solo buni le upu o le ku mangu le ku longo la fionga le kaulangi ia e pe o mea le nga sa ngo yai o sa moanga mua longo umala ko mangkua so se ngu a ele mangu ku malai ia o ka vai foi kai so ma ko ngu nga kai mi ele ingi ke le fongi ele a o lo inga finga ngalo le pule ele se mea la fai ele uma inga le fiafi va ku va fonga nga samo ia fa longo ku malai i wan ma ko ngui sai ai sa vai ia si o el malai foi le pa inga i foi lalo fa mo mai so ma ko ngu ia ku war kanga ke lungo malai si mai kai ile po ia ka ko ngu o le a fai ar ka ko fongo ia pe vanga foi o ise mea u fa fo se ia o le a fongo le e ali ma fai pule ia ile aso ka ao o mea uma e longo le malai ku mangu e le ku longo ia a ola manga ngala a o se kasi ku ai foi me e longo mo lua ku le fale o le a inga va pe ia ali o ka ao ka ko maka ka le ia lua nga maka ka le ma e longo e ulua ku le fale ia o le vai ai la fo le longo pueri ia longo pueri kanga ka lua ku ka uaku e ulu le fale ka uaku le afaira ka ko le ale me finga ngalo ia a o loanga po se me fa fu se ia po se fon ka uaki le ngu po se e kula mangu malai ku mangu ia ku longo so nga vai le maka upule ile le upule nga mai ile ki ngale ile vai son kia ku ia le nga mawole le mai ele klinga el farfiku ele klinga fo ia fe marka le nga fa so mai ka ko por kalame e fa pe long ku makai ku ai sa punga ia sa le ole e mo fai un fa kula fale fainga ai ele mei ku aku nga pe o ke longonga
kaulilifa ia i le mea ngalenga mafuanga maua wharupenga ia. O le kama leo mangu Samoa. Kima kua le koa leo whale alili lea nga. Pea o mea nga sau marikamba mai o i mangua. E ile angava o. E fo mai mumule masainga fusi e ulu. E fusi e ulu. O le fio anga ma le kumalope au nga o e. Whamamaru mea lea kungu. Pea le angava nga sau mai ei. I mangua. O le kama lawe mai a kau le sami e mangu malo. Ia leo si le fiel mea nga e mangu malo. O le kama i lenga a kau fo i ko ngā vao. Ia e mangu malo. Pe o ila pe le pe kau li lifa i ai le sua whainga ma le whaalanginga o kai kuunga ma kui loma mangu o kua sivi e whangoka i kai lua. A kau le sami e mangu malo. A kau ko ngā vao e mangu malo. E ma whai o ngā whaakula whale. E ma whai foi o ngā whaakamari. I upu i o le. Upu i o e lua. Mangu o kua sivi e whangoka i kai lua. Ia e ma upu a si uso lea nga vidi mai. Kai lelo finga ngalo lea nga vidi mai. Lea nga vidi mai ka koe pelas ka ko mangaku. Ia lea nga kari a kui ai. A lava se kaimi wakari. Ai ale ai. Ia wakari aku ngei. I whaasore ngei. I onga e kako. E le mwhaiang kako alu ese ma kako upu ia a waku i po. E whaasoa mai ai. Maria. Ia. Ka ilo lau whaafonga kaiko leang whaasoa mai a le hiuso lea po le ko inga lea e. Ngo whaalonga aku le upu leanga penga whaasoa mai. Umanga ai ulu ngalo ka isi. O le saonga lea o le saunga mai pe whikalai mai ai. Umanga ai ulu ngalo ka isi. Ngalo ka isi. O le aso ufinga ngalo i le. O sa o le whaalengunga le upu lea. Ia wa, whaftea tu savenu. Wanga walu foi o koe whaalongolongo e le whale. Ia. O le sa o le whaupunga a le uso lenga bili mai. O le ai ulu ngalo ka isi. O le ai ulu ngalo ka isi. Ele o le ai ulu kua ngai ka isi. O le sa o le upu. Ai ulu kua ngai ka isi. Le upu le uso lenga mai le pole. Ai ulu ngalo ka isi. Ia. Ia au whaafonga mai. Ia le ia hoi le koe vili mai koe mai songa. Ia wape o le sao ngā langa o le nga whaalongolongo i le whalengu o umal pulkalam. Ia o le sao ngā o langa le fonga. O le ai ulu ngalo ka isi. Ia. O lau ngā o whaalongolongo i foi, ko whaalongolongo foi ang le la. O langa ia lea sa ngā mai lunga. Umba o ngā ai ulu ngalo ka isi. Umba ngā ai ulu ngalo ka isi. A pero ka kiang sa ngā le upe kaunga iai. E ai loa ulu. Ngalo ka isi. Ngalo ka isi. E ai loa ulu ngalo ka isi. Pero ka kiang sa ngā le upe penga. Ia walenga fisin me pola se mafu anga. Por se afu ai. Ia ka ilo ngā ke sila fia o ke le kauwhai aku. O aso ia penga iai Samoa ke le inga. Karisua ko inga i mo ka isi. Mo ka isi kalo ma ia mo loi kalo me whapenga sa karisua ko inga ia so ia. Ai lor fuaka. Ia le koe vai alo le koe fia kausami ko inga ingi. In kalo. In ka isi. O pe ai fuaka. Io ila le pe whanga ue le upu lea. E ai loa ulu. Kua ngai ka isi. Ia ka ilo e o lo ngā mau le upu. Ai loa kalo. Ngalo ulu. Ia. E ai loa ulu. Ai loa ulu. Ngalo kalo. E le upu ngā. E ai loa ia. E ai loa ulu. Ia. Ngalo ka isi. Ia. Kua ngai ka isi. Ia. Wale koe mangkua fo ka isi. Se umal fuaka ulu. Ia kia manga kua le upu le ka isi. Wala nga pio le mela e le inga whau ma maulo mga ku o aso ia sa o ka isi kalo sa keleng kali isu a kamali ima. Ke mangkua le malanga sa le masinga le ngā lui whale alidi. Waku le pa ia o le kumalo le a ka ua. Fio la la ngafo ma la ruang ofo ma kauanga ese ia whale alidi. Le ngā rua kwele lo makua e asi a kapumanga ia e. A i for ka isi kalo. I for ka isi kalo e le uri inga ka irisua lo makua. I lenga whea kulor kala lo makua soli. Se kua ua kalo le ngei
Fea mai ei kalo ia. Ia ngā ke sila fia kari a ele uri ia. Ia. O kalo e mai le maangao. Ia ila le ngā mau aile ingo kalo le maangao. Ia vākule pa ia o le fia anga o. Ua manai kumalo o kau. O ngā le kakalango i ka isi. Me lea ka singa mau ele i o ngā ngai loa sila fia. O aso ia kele ngā kali sua a ko i inga i aso ia i menge o loi kalo ma ka isi. Ia. O le si upo le au fau. So o le fau. So o le fau ma le fau. Ma le fau. Ia. Ngā ka kei loa bea ko bai le whaingo le whale whao kupoko. Moi. I le mwhainga songa a whai o e ave loa karo le whalenga e wairo le ua ngofu kufunga ua makanga whai ia. Ia. Ia whau o le whale. Ia pea o le lau o le unu sa. Mali. Sa whao ngā kele. O le lau anga sa whai ia. Ia whau o whale. Whau o whale. Ia. E ngā lai la ale upule. O se so le whau le whau. Ia. A ko mai la le soifuanga le ka ko ke ia ingei a. Mali. Se kala pole whaka e kai o se ainga. A whai o lai e le lei le sa o lai ngofo me ngei le ainga. Mali. Ia e ke ua por al finga no le kua e wha ma bai. Ai sau le si sau. Wale mo wala le melenga i ele me mo mo. Mo lolo le ufo le waso le fau mal pafa. Ai a whai o le me le pe winga so le fau. Ia la kule skanka le lei. So maliskanka. So maliskanka le lei. Ai le la kule kanka le lei. Ia e sau kanka wha le ko. Man koe o le kaalonga le o le kirikiki le si le fia le kaiko au kaiko o kangaka o kaalonga. Ia. E ala lorka. E le mawhai anga koe waku se si ka wha le kongu pa au ngā lau wala ka. E alua kufo les kangaka e so or ka le. Kangaka ka fo e so. Ia onge alua kus kangaka kau wha vasi wa e ngā koe o soi mape. E o solo ale. E o solo a iwa pe lo pe mai lo fa pe ari. Sa oe ale ka wa lo kei lo e. Ia so le fau ma le fau. Is me kai pe o me vole le kuspe le kenese. Ni. Inga ua la kulesi nga umbal falau le nga iai nga ngai lo le Josef ma me sa fa Josef ai ke ua la kulesi falau wanga le lo inga Josef le nga sui lo nga gameplay le nga polonga lo ngu le nga fa le ku amo se lo e se mai la ngo ba ku polonga ko nga wole so ora le fau mal fau ia ua la kule falau le lei la kulo le si falau ia pe nga la nga fa lo fe sasi lo male mali malam ka upo le ulinga ia nga ole fau le sa ola o ke io e foi lo finga ngalo sa pe ka ika ya so io kala ikiki ai o fau fo ia le kai pake ia fa ir kala ia mai le fau nga ai o ka ilo mulmuliange waka su e foi mai lo ile ai o le au fau le ai pe foi upo fai le il fa ko funganga o le moko o kui mangua ia afa le leile au fau e pe o le fa ko funganga o le moko o kui mangua ia o le au fau le ia masangi o nga vakule si fau fa ki e le fau amo le si ia o fau afa le afa le leile o le au fau ia so wale so la le fau mal fau wa pe ia ava ku se la au so ia pa la la au nga ala le ia le fau le sa foi de ia pe ngai ko ia ku luinga nga upu ia sa va ku le por kala me le va so len ke akunge ia fai fo ia ai o mangu le kaue so fa fonga ki ngā lea fa pe foi le uso lea nga vidi mai ia o le ngā ufso so ngia ku por kala masalo nga kali ko foi mapsu le por nga ia kauanga fe pe sa maku fa makalanga ngi fi ala ka o i upor ka ko fa mo la fa kuia ngai upu a makai ka kalkalnga o fa umakulea ia malo pa tai mole abano la foi fa fonga no tanto tunu ia pe fo nai upu ia na tau sa ele foi wa le ne fia o le upu mo le upu le o le lau fau
lau fau. E lua upu o le lau fau ma le anoi. E whapelu tala. O upu o ie. O ie tonga o le teine whaipoipo. Da peo aso i ana moa. A o ina ua umale whaipoipo ngā la alu le teine i le aingo lonto lua. O na tā penga lo leo la na urumuenga o mea umai abe. E o malo na ainga e moli o le ainga o lonto lua. O ie la ia e lua e la e el te maitai. E pito i to tonu le ia ngata o le anoi. Ai pito i fafo le ia le ta o le lau fau. O le ia la le mua fola. Na latu le fola i luma o le ainga o lonto lua. Se i sila fo ia i le ainga mata i le ia na watu le te maitai. O le ia lona lua, o le anoi, o le ia la lea, whape o le ia le whai i o le teine. O le ia le pito te tonu. E pito te tonu o le tino o le teine. O le ia la le ta o le anoi. E whape la le tala. I aso na mua. Sa ia ele mea ta o le whamase au. Ia, o tū maanga whanupo. E watu le ia leo le anoi fola i luma o le ainga. Ia ona whapa ia leo lea. A uma lo lea. Ia ona whatoa ave lo leo le ia le o le ainga. O le ia la lea, o le ia lea o le taualunga uma na o mea uma. Ma tau oto i le ainga o le tama. Wa uma mea, o le isisi mea o tutoe. O le ia lea. O le ia lea wa watu e taualunga ai mea o leo. O le momoli mainga wa ue lo ainga. I nei le ainga o lo tolua. Pena na o le ia langa e ta o le anoi. Ia o le upule o le whaamase i au. Ia whape o le anganu o Samoa. O le anganu Samoa sa i nāteini. Anganu whanu po. Sa i ele mena o le whaamase i au. Ia o tūla maangana. Ia o le ia lana. Ia o na watu lole abi o le aingo le tama. Ia o na umai lole ina o tonga le tamaitai. E pe o ia lana. O le lau fau. Ia ma le ia le o le anoi. O pe o le whamatalaina le o na iena. Ia o le nei taimi tātou te le o to e o le tūlanga le o le uba. O te le aina. Tātou o le tūlanga fau le ua i nei. A fifi mai a fifi atu. Ai pe o le mena sa nai upu nā mo le nea fia fo e o ngā e whamanatu. E o ngā e whamanatu e mawhau ia i le mea sa so i fua maola mai ai ia o tātou tangata ia so walu. Balengang wharuaru. Lunga winga lao ia pe ngā e sa ngoe lau whiongar kaulangi o le lau whau ma le onoi. Lunga winga sa uia kau whauinganga pe o e ese mai le ia ku. Ia pe o keimi le wa whakerisianga o le angangu. Wa le mau aku le keimi ia o pe o whakerisianga o le angangu. Le waka ku o ilo le ia ku. O le ia vanga. A le koe ka ua ia pe o ia wa e ke le kau saungo i le ku le a whamase e inga. Mea wa ilo e kangaka o me whangu po. Me whangu po ia so ia a ke longa o ia. Whaso me foi le kungu inga ua whakerisianga o inga le angangu. O ke longa. A makalonga. A leo po leo wa kaulangi ngei o le ia ku. Ia ku. Ia ma le ia vanga o le. Ia vanga. Ia ngofo vaa. Ia ngofo vaa o ka mai kai. Ia. Ia po inga whai ngei mau ia li. O le ia inga alo vaa. Malo, ngau whaafonga mai Samoa, whaasoa mai foi. Ia ua whaasoa kuai le whionga le kaulangi. E lesi ia ngō kaunga o le eka o le ia ka avau. Whapea, fo ilong whamakaranga, o le kaiminga o ka avau, o le kama o kausa ili se. Seama. Seama, ia vai beo ia ngā whaai ngoa kangaka. Ngai e ka solo i le ngofu se me le lei e alwaku i sau i kausa o le kala le siko e inga
Se le apupu le soli aku soli mai ele se me kupu. Ole ifa masal salo loko la ia. Ifa masal salo loko ga ia nga pe nga. Oi. O va ku lewa. Lewa mafuka mai le. Fa ya sale aula lo po. Ka ko por kala me lo po. Se fo muia fa ma wa ku no sa se rua. Alo se fo. Ia ngā leo, e leo maua mai lau si ufonga lo po, salo po ngā e, kai mionga. O leo a... O maua mai? Ia. Ia. Ia, leise si e kio ni langa e. Vai malo ma. Leo kaulang. Ia, so i fo manuia. Pai si fale pongo le. Pai pao e ngel ma ko pua, pai si fale pongo le. Maro se fo, o maua mai. Ia, le maua. Ia, maro. Ko inga palai pe mika Alo, por ta wasa mal marulu. Apka ora kali bawa kum pa wal programe ke mani ile. O pa ya to fa ba. Vai mal mano, ya le ole umo mai lo no ya manuel pa so. Pa wal nei po malangang pa don. Ya. Ola ngo mai au kai ko. Ya, ngai okay. Ke le mau aku ya, lo po. Vai. Maro se fo mo malangem ba. Ya, langa lewa. O se lo sa ya fa mo perla ko poklame. Parong rungok. Galofa. Po. Ya, lewa mawa. O ia le lawa. Ngai mau. Ia ko fi kunga o ia or kai mo kunga va fo le ia kai mi ia kai mi ko fi kunga ia po fo ia. Ola o va pa va yakua o ka fa se va fo le iluma ma le va le iluma ia ka fa pa ma lo ka apa. Ka fa longa ku o ka olo ka apa. Mo lo ele awalo. Ka un kaluar fo. Maro lo sa. Maro lo va mo po kala bengi fiat. Ia. Maro fo. Ila mo fa sko ia ku ia maro lo. Ia, ele fa inga lo po me sidin ka o le o ka mai lo. Lo sa ngi fia fika ko ke le langa e pipi kia e mamao ala e ngaka o ngā kungu e mamao a ia o lea ki kau mai lau a makar kako ya le fainga o lau a uma upu ar ko inga lenga whaasoma iai ia lea la kako kalangoa i upu ia wa saungia o le whaasolonga ar kako por kalame foile i vayason ke aku ngei ya maroba o upu la ia la kako kalangoa o le puea ma le puenga o le puea ma le puenga. Ia o le kaumangu ula, o le kaumangu singa, ma le kaumangu. O le puea ma le puenga. Kako kalangoi le puea ma le puenga. Whaasolo mai lea i lau fionga le kaulang kaiko. Na umau mai fo ele ko whae alof po. Alo? Lapa pe nga no sa se no ka ko ku ia wa fo le ma mea o le maua ku si o sa sa mo yele taulang ya malo va tai ya la makakuia i ya o le puea ya pe o foi le ta tut following le e le foi le mo o pu mo mai alfanga di le foi le ko foi puea le makila ma le feroa di ya puea di o pu mo mai alfanga le foi fa ngai foi la unga ya la ko la unga di di longo winga e kuso se au tu asistu so maua ya kuso wa maua se mea
so o mau se mea sa ili ya le a fa ngala foi la ya wa fa pele o fa malo fitlai ma to watu le wa to foi puele matila ma le felo tu la ngole aso ma le fa mo so le wa mau se mea o mau lunga se fa mo pe o la ora na tau mai tau e le winga le upu le puea le puea o se mea ua maua o se mea ua maua se mea ua maua ua e masangi loa e pea kako kalangoa i mo la kapi pe a wha pea la kako kalangoa i le winga le upu ia kwa peso anga le puea anga le puea e Brian Lee Mai i le fiki le i uanga sikoa longo winga o le maua ai mawhai fuinga whao ngā pe a wha pea kalangoa wha pea o le ia le fionga ia kaulangi ngei ia le fionga le kaulangi whawhakai o koe whawhaisia le kuolo malos e uia sapu ea i mai o le kingo ma sapu ea i mai o le kingo ma le ako kole malos ia e whawhakai le kuo le ua koe maua lo malos ia ia tau alofi po o le puenga ia o le puenga e pe o ngi upu fo i e wha malulu ia wha maulalo ia wha maulalo puenga ma kou ke asu aku vai malu i puenga o le aso kou sila o le aso kou mai mo le ngei aso i le kau mawhainga le ngei kua le ainga ia pau se mea uo o iai le mawhai le ngei kua le ainga ua fia umbi lima au pupu ia lo sa unga kau whau inganga le upu puenga ua upu e lua e sao puenga e kailo iai so wha maulalo ia so le foi le se wha maulalo wha maulalo o le upu le o le kaumangu ula ia ma le kaumangu singa ma le kaumangu o upu ia masangi o ngā lea kau ki kalangoa i mangu fo ia le whailoa le ngafo i aku ia ma mangu le wake kia pe fo kako wha whilo inga lenga whaianga ngei ia lea pepe kaumangu ula ia pepe le kaumangu ula o le kaumangu o le ia saungoa kai o le upulea o kango whawasenga upulea o le taumanu kango ku se upu e lua o le tau ma le manu o le ku whakasia tau manu ke vai foi e kai me fere a manga ba ku le pe ua kau hoi le ke wa ku pe ua kai le si mangu lo pa au o tau manu i o kil fole mo pele wa fele a kama kau nga ba ku le pe u fa kifa fo le lalo pe ngala o do aku e mangu se ngafo la o kifa le lo ia ka ba ku le o mo fole mo pe se mo fa pe ai alanga kau mangu pe se fai loilo pe se fai loilo fole i se mea le wai loa i la unga kau mai kau ia le wingo le upu le me la ua kanko le si faku la lu wa ia ku la ua i nunga le ngafo ia ka ku kifa lo le lo pe kau fa pe ngafo le sau kilkilo punga o le tau manu le tau manu ula e foi le kemi ke vai e o fa kasimangu ngai vai le kemi fole we ba ku makanga nga pe kala i ku fa la poko ngai ba ku le pe o fa pepe fo le o pe o le suingo le ula o pe o se fa solo fo le nga o ale malu ngai ba ku le nga ke ale o ka pe mania ku fo le wa le simangu la ko wa e kai fa penga fo le la kilkilo pule o le tau manula ku sa o se e le tai me fele mangu o nga vai aku
Fala poko ra e folinga mai o se ura fo le la e. O fa pepe le o winga le o se fa mo mawalunga. Oli. Ah. Oli. O se fa mo mawalunga fo le wa. O mawalunga kele fa mo wa. O maluma. Mali. E kai folinga fa pega ai le ia na o la ngona mana e sei. Ia. Ko foi fa so mai le tunu. Ia a kongo. Ia ini fina ngalo le mai. Ia. E wa le ukule masani un falongo e o le unu pepe le tau manu ula a. Ia. Ia em fai foi un ka ko fa pe o le unu pepe le tau manu sina. Mali. Mali. E von fa nga fa pena wa le fa mtale le tau langi ia. E winga upu ia. E mana ia foi upu ia kusa koru upu ia le. Mali. E koru long fa nga ia o le tau manu sina, tau manu ula. Mali. Ia. Pera o ka mo ula ma le ka mo sing. Pe o sa ngolo po le ulu pepe ka mo ula. Kuso le wa fia pa ia mama. Ia. Ah. Ia. Wa fia pa ia mama le so. Yo. Kuso le e se foi manga ia le falongo. Ali. O lea foi. Ia sa kalkalangoa foi ngisi o koi urukai o le nganga Samoa i ngei New Ah. I ka kou i upu ia. Ia sa whaasoa mai foi se kasi foi o koi urukai o kei loa ka ngaka foi ia o le vaonga ngana ma nganga whakua i upu ma le moanga ngana. Ia sa whaasoa ia i upu ia. Ia sa mai foi la langa whaasoa. O lupe ma ngongo ma isi mangu. A whelelei whaakasi. O nga kau leo re kau mangu. Kau leo re kau mangu. Ai a whelelei a ngongo singa ma. A whelelei a ngongo singa. Ia ngai lo leo o le kau mangu singa. A whelelei a ngongo singa. Kau mangu singa. A o mangu ula, kau mangu ula. Mangkua fo ia i mangu ko ngā vau a kou sila ia i pe ia o se ula e mangu o le senga vau. I lako fulu. Io, i lako fulu. O le, e o fai le lupe. Kou le so le lupe, le lupe pa le leilonga whakawhaka ma me wapenga. A o la ngā whele lei kasi mangu ia o ngā kaule ia o le kau mangu ula. A o langa whelelei a ngongo ia ma ngongo pae ia ma ngongo uli ma whaapepepepe i lunga o le sami. Kei mi fo i lele whakarikari kei mi la koe maangu ele mafua. O nga lela e whanga o ele upu lea ua lu pepe le kaumang ula. Po ua lu pepe le kaumang singa. Ua lu pepe le kaumang singa. I kei mi le whaapepepepe ia ia ngongo singa ia mamangu ia i lunga le whakarikari kei mi o la koe wifo ili mafua i lunga kuli aku. O isi la mangu ia le ka ur kaumang ula le pe ia fulu i la ko ua ma pengi. Ia wau singa sanga ma o le senga vao. Ia o isi mangu ia le lupe mo isi mangu e o langa whapepepepe i lunga kia seu. Ia o le la ia i loa le si foi kau le ua lupepe le kaumang ula. Lu pepe o kau mangusinga. Ia unga ave anga i kai i le sami i kuringa aku. Lu pepe o kau mangu ula. I longa winga uko e konga vao i mea i kia seu. Ole whaamaramanga nga o mai. E au fo i eiso uia mangaku. Mkoa se lau pase. Se mangaku i le mai. Ia wanga. Wa upu ia e masangi whaonga i solo awa ia. A me se aku whanga o awa fo i kua. Ia kai au pa ia maua kai au mamaru lele waru pepe le kaumang ula. Ua kokongo moe ufi. Ngaka kangu. Ua ngā fo il kamo sa le vao sa kau whaanga inga ua. Sivar ka mai kai o le ala kaua. Ia ngi kai au lo ko wanga kongu. O ngai. Pea o ngā langi pese o le. Langi kama leo, a mai sea menge o kufanga o ngkongu o le ima. Le ima fai pu. Ia. E leo pila ko hoi le upu leo le tau manusina pe mai fōringa mai o se upu e piko sile o mamaru e ave ka maa le ima. Ia le ima o nunga pe ilo lea maa fau fau i.
o pe wale pe o le upu le masenga ko whanga awa lu pepe le tau manuna. Ia le lawa mai ngai upu e pe o le tau manu wale upu wale o le upu saka. Karongo i kai e le tau manuna. Ia. Ia le lawa ka kukala ngō le tau manu sina. Ia pe pe siri aku ronga maua lunga. Wamang ko hoi sa wale upu hoi le manu sina le soa. Ia. E pe hoi le ave i ali ka ua ma. Ali mau lungo no mana fanga ya ka kilo la hoi le fa ma ko fa hoi le mamaru mau lungo lawa ao fia ali mau lungo se kumalo ya ku la ka le kilo yai ali lo ya wa ka hoi le no sina ya o se kan ka ule le as ko mai ka ya wa pe al kelo ko ngaka pe al kelo o singa ia mai ka uloa se lau au singa ia e whamua ai Io fa mua ai mangu singa le soa le saunga lau fionga taulang ia po lau sunga ile ia po lau sunga le whawhengainga pe a kako kalangoa lo ile mangu singa ia le kau mangu la e peionga nga waku ia o mangu whelelei whakasi fele lei whakasi whare ia mangu kua ke lere kau mangu ali ua. O rola nga whapepe i runga ia nga ielo le whaupunga nga walu pepe le kau mangu singa. Walu pepe le kau mangu ula lunga winga uka i lunga o kia seu. Ia. Pea o nga whaonga i whikalainga ma o lea ke maliu mailo po lea nga mai upua ale fionga ia kaulangi o ingo ie o le lau fau ma le anoi o wapeo ia sa masangi o nga momoli ai ia ka mai kai i o ile ainga o long korua ia la ia vaku keu yo ia le noi ia le sa masangi o nga la le pe suluai le kamaikai ia o lau kau make ia inga ua ia mangkua kemi le o le au whakala le leilo ka kua ngu ia masao salo po leo suia i lo po ia ku ma ia vanga leo ia kemi ngei pale ma ia ngofova wa makanga nga mau ko upuia ali sa le leia makanga mau ko upuia wale koe manga kua wale ia pe al tau wale le ola e mai ai i mau ko kuskusinga le kuskala ali yo lo la tu fa nga ina foi matau fa tala le winga le upu le upu ali ia manga ia kai ko kala ka ko lenga lo ko foi marka ko kai kala ka ko lenga ko se fulmingu kele iva kala ka ko lenga fa so me foi la ku mo so la ko finga galo no mtala tata lenga malanga fa lo marino lo fa mo Samoa tolo pitu ta si lima iva tolo no ma ya pio mai mtala mai al ne po fa so maro ta no malanga fa lo alo au whakaris ka kuwal. Ia, whakalo whaku malangang whaloalo. Ia. Kalofa. Oi, se kalofa whakanga. Palo. Iai. Ame sirio maualo soi fua lau le lei. Oi, ko inga koe malanga soi sa mopo ngaki sa mofo ia. Bem, o que era engraçado. Oi. Ui, oi. Ia. Ia, manga. Oi. Koe wharo aku le siu fonga ko inga. Ali. Mai sa mo le puki o le saumar ko fo. O lo winga na. O dai nungo e ki wala ungi usila pa ume o le na ko ki sa mo la sa. Ia. Ke va u le di kai au pa au dia. Ia. Manguia malanga. Io ai fa kai. Ali. Ok, engula ui koko vange pa saunga le kungo umar pa fonga.
Ali. Au fa mo du ka mo de upure o le ko yo le. Ai uru ko ngai kai. Ia. Ai uru ko ngai kai. Iyo. Ali. Ole kele yo re gumi yo nga upu ara upu yo upu nga fai kai. Kai singe song. Ali. Ola ule mau. Ali. Fai kai singe song le upu le so. A ore ai al fuak. Nga nga bo se ringi le so fai nga ngau mai ya. Yang ir somi ma sa ili ide. Nga ai al fuak au kere fuak. Nga ko dia le uru mo fa ngo ka mo mai. Fa kikimo. Ali. Nga la ma fo ko ina le upu. Ai uru ko ngai kai si wale o ko manga ku se si kai si le sa o lai. O ko le ko manga ku kai si le sa o lai. Ia. Inga wa ai fuaka ma. Ali. Ya mo ia ke le ka ko o ke le ai si ngau o kai si. Ali. Sa vai kai si. O lo ula kan ko ngai le ai o kai si o fa lo Samoa. Ali. Nga me o ngi. Ele ai fu Samoa kai si ngau po o kai si o fa lo. Ali. Ya vede capa vai male. Ia. Male vei ko ro ia po se mangu faka fo ia wasi fa ro ave se si o melanga ka fo ia ka isi. Ali. Ola o ba mau. O ka isi ni so ngi o ngale upu. Ai do uru ko ngai ka isi wa. O de ko la ku se se fai janga ru nga sa kai do se le ngi le so. Ya ai. O fia wai po. Ali. Ole pule ngau fa lo. Mala si pule so mai do fa mal. O le au fau, so le fau ma le fau. O so o fau ma le fau. Ali. O le so o le fau. O le fau o kala o fale. Ali. Ali. O le fau piko lalo, e le ka ua na pou, e ka ua le fau lalo. Ali. O le fau kua sau i le so onga i le si kua, kau le si ku. O le fau i longa na ngai, e seki anga i ei fau o le kala. Ali. O na solo le ma fau e rua kai kupi ko le fau kele nga e ka ua fau ngai. Ali la. Ia anga kukara koe role me ka ua fau fola ma le solmina. Solmina lai pi ko ai ma le mea mo mo. Ali. Ia kakara ngoa ua o ika. E kufunga lo kuma e ringa ke kufunga i le. I le square ma le o le sila ko i ma le. Ali. Ali. Dana kamala mala makere ngai me ka u. Mau ka tawa. Ali. Ya, se e maro u por ka ko po. Ali. O ke fie sile ko le u pule la ngoi. Male la u fau. O a winga. Le sa a le u pule la ngoi male la u fau. O puia la u fionga o la u. Kono kaua le foi. Ne nga sa ngole fionga fe mai o. Kasi ie, ie sa masangi o nga momoli ai kenge i le aingo long ko lua ia soia o le lau fau. Ma le anoi. Le anoi la o le ie le sulu ele kenge vele le piko kokongu. Ia o isi ie le e fola i le fale pe aka ungu le. Le mana. Pe aka ungu malanga i le aingo le. Rangkangi. Kama. Ia o le winga o le ingoa le kau kuri loa kua. Ia. Wa le au mai finga ngalo o le Yesu. Nadi. Makua la fai o le Yesu. Nga whanonga ubi. Io e. Mo ia me mea ia sola me ka ola e kumai ka. Nadi. Na fai le me ka ola apa apa au pe ho lele fai ne me ole. O le ua. E ngongoa i le ua. Ka milo mai le si kua poporo ka susu aru ngai kuroula nganga. Pape nga male si ku. O nga ngongoa le pa kua e whaasau e uu male whaasau. O le ia la nga le sa la e iei da ka mai ka i kaiminga. Me yo fia ma me o ka whai o se au nga whapai. Pea o inga. E re mawhainga suru e se keinga se ie e muli mai le ka ure o le ie ku. Ia. A sa ka ua pelenga o le kausala. Kausala. Io e. Ri. Wa sola la
ia ka uange ke uha papea mai sesi o ia o fanga o fast food de mas furu o kilo i mea sa kupu ngā po o le mela le sa kilo ye a avera le ia le ka ole ia ia ale asa masa nge ila kungu me a fanga o le alore kamali or kai me fanga o me or kenye kosilo ngala u fala e longa kinga wa makalonga na langa no ia le ka ole ia e moria ia pole ia fa kupu ma ke ni de wa ka ngi ia to le ku ma ngwa ali ona ai fa mai a fa ngau le kamkange e fa ngau mai lo le alore sa ole or kamkange ia ma ka lo fanga sungu le la ma ka ilanga longa la e pe nga ku ia nga ka we ale ko ngol fa le me ole Populama. Lama lea. Pea o mga whaka kia. O ngā whaia ile ka penga mole. A lea la ngā alo ufia mana malama i leo winga leo kua. Le whai mei su. E le ma whaia se kengi su lua se ia o songa wa. O songa mo ringa ware. Ie mo. Ie kua ngā le ukau ia songe. E mo ria ele kausala ile ainga o nang kange ma. Me wha penga. Le la ke fa longo ku le la le lo ufisi ingo ie le no i male lau fau ali ya se foi lo kai ka fi penga mo ia ka fi se ali ya ngo wa pa wa fo ia ngi yo aso ma la kuskusi ma au ya au fa penga no fa ole sa lo le ka man ya male puenga oi puea ya manga ia fa mal manga de puenga mal puea madi awa puenga ia o me upu masangi i me la uma ye le puea le o le puenga ye ole o fa mai de kala ile nga ia le puenga po le mangusinga le soa kasi la le upu ia la inga o ke i lo finga ngalo va pe ole a mangusinga ali le ale ngo kau mangusinga ia mangu fo ia le mangule le o fa ka singi mangselua mali ole ala nga le upu Samoa e mangusinga le soa wai a o nga ria sami ke vai pale le nga o ye waru nga ba nga ko ki le ro aku me le so mali se no nga o ka sami nga lo le u fa i fo lalo mali ai a ru nga o ia ole ala nga upu le ku mangusinga le soa i le mawhai anga o whakasingi mangusinga se rua. E aruaru anga kasi pia o nga o whangoka. Ia mai nge ke ua pekinge ia ile upule le mangusinga le soa ia man. Mali kau. Mali upu ama sanga le kumua nga o whamanga kuaku le au koupo kalame. Mali o le kau mangu ula ma le kau mangu kon kau? Kau mangu ula la. Ie. O upu whakua la kungu. Hali. E lewa aia se mangu mu. Ie. E wanga ngari sanga wā o le sanga mau. Ie. O ngā iaile o le menga pese ula i ronga ua. Hali. Ia ma le pumu ale mea le lainga mō fo le la kurunga pākua kau siuhiu. Ie. Le sanga mau le. Ie. A o mangula pe o le sanga wao. Mai si bangunga. Ia whenanga ngua i furu. Ie. O sanga wao e ko ki kia pe o le rupe angona ngala ki de sanga wao. Ai ala inga i roi ko sanga wao le kamai mea le. A le rupe ranga le me kere mai mo vai o le rupe. Ele. Ia i ko i rupe vai u. Ia ese le la ki lo pe aru ke fanga o ia i wa Samoa sa ele menga sa i sira fanga lupe kai por causa no foca kala la ia o kop mo ai alu puna fa pe fulu dua la ura au maros asi puso kau masinga e sa nga lua ele e fisiringia o pe la no ua ai ia mai ke sea e ma fain pa kau puso se lua se vanga ai la le right for wala ngai di mas purpuru le ko ole furu ongo furu le do furu kai do furu puru ile
Kairu funi mpulu le pusa. Mali. Ole le rifle ai. Ia ka mananga ia 5 pusa ia o ia 5 pulu le pusa. Ia wai lo a misia o misia le fape. E pe o pusa lau. Mo. Langa la inka fulua o fulua le dua fulu. Ia. O fanga bangu. Mali. O sara lau pola la wal mawale. Allo. Ya fai ke se ke anga i ko sipi. Ia ola o dea. Allo fa soi. Allo fa tai. Pronto. So ko inga. Go por kalam. Uia foi. Ia nga o kele o mau pola ko ngale winga le o i le ki kilo ia pola le wing. Awa ia ile i ho ile ai. Pai ki polo kingi. Ya. O nga va kulole ai. E ko fai le po PPI. Ia. E poi ele o masangi la kungu. Ole i for sie malai. E ala lang for sie malai se lo se ka wa kule. O sala le ia ku pa po ma me ta ku. Pe moi pe pelo Io. Pe moi. Me le ta ku. Ya. Allo. Si finga ko mo se songa mi. Ya. O ngai fa so ai ku sa mo upor ka. Ia, allo. Tai. Aku wa fiafi ai malole, ma ai pro kalami. Tai. Kai mo. Allo fa tai fa so pronto. Ya. Masalo. Ya. Allo se fua. Aku ko fero Skype. Kai, uia vai lau. Uia lo malanga. La ko. Uia malanga ku sambo. O inga kia le pasir ku ngā waa po ele waa e mua Ya, io. Ya, ko fero ai ai. Ia lau malanga. Ko inga. Aso i ko ia. Hello. Pa se fu. Akalo fa ku malanga fa lo. Ya, makalo ko ko sa. Ko muia mapso. Malol se fu. Alo fa ku jamau. O sort fa mu fa. Malo se fu muia. Olha, eu vou por aqui, mas engenheiro cá com o programa. Como assim? Alô. Ai lava. Soa. Ele para mai o sa. Eu, vou cá, vou com ele como foi. Andina. Deixa o app se foi isso que eu não leia. Eu vou ligar maru buena. Mali. Okay, como eu que quero, mas não vou. Mangorong fole al kaukaia ai kai ngai e ora bo o vela ho ngale le nga bo yepo puri bo ya como o asole o i bai ngai imsa fa maru ai fo vela ana o bo e asu ye vai maru ele fo ngale ole o kaukai e a kasi nga ki ye le pu mal pu Ewa wa pera ngo ngai pa mi wa pera o mako ke asu aku vai malu puenga ali ya ora i puenga me ngo fo ngo ka ko i vai ya pe o ngale aro a fero i ngale de se ko wale i vai fu ya mo ku fu ngale ka ko ya asu a fe su e ko ali mo ngale fa malu ngo fo ali Ja, la visi. On poea. Wat poea mal poenga. Ja, wa ale le lo poea sa si ko ya. O si poea tia ngal ka vi pasivo ngal ku lima. Le mo el Pacifica le wala ngale ko ya. Le mo mona. Yo me opuia le kaumangu mal kaumanusina mal kaumangula mal kaumanu. Yo ai sa voi mange ke le nga yo voi ka voi ai ya ku mai e va ka voi ya voi nga a ku la u voi po a o pepe ka mangura ni wa voi e malwal yo pena ai alfa pena ai li tinga yu pu ha ali la Ora si si upu e pia u
Ia, upu ia, upu ngā kaumanu ula ma le kaumanu sina ma le kaumangu. Ia ma upu a nenga whaasoa ai le fionga le kaulangi. O le lau whau ma le anoi. Whapeo ia ma sanginga ma moli ai le kenge le ai ngolong kōrua. Ea kasi ngā vai a ngare nenga wha. Ngā whaere konga whike ka maro ngare o rongo ngā po. I. Ele a konga ki pupui kai. E o fase esko nga rongo ia ko ki pupui kai ka ko pa pe o fare ko ia. Ali. O foi ro. Ali. Ai o kala ko a me ro ko nga ko nga kai mi. Ia. E nga ko pu. E a vola o nga sko nga nga ro ko a ro ke yo. E ka o ka mo o ro nga ko kai ki pupu nga. Maliro. Ia, ai, mai ko ia fiafi. Alo, kai sua mo lo fasoa, mo lo fingalo. Ia, alo fa ko ngu mau ia. Ia. Ko. Mo foi le fiafi, lo fa foi. Foi ia. Ia, mata. Ia, pasai ko ia mapsua. Mo ia mara longa le fiafi. Ia, ma. Ia. Ia, le eska ko fasoa. Ia, le que vai a. O ia pa mole. O ia. Alofa. Alô, Kalofa? Alô, Kalofa. Ia, mo lo wa vango, sango mai. Ia. Ngawa ia lo wa vango. Ngawa ia lo wa vango. Kalo pasu le po kala me malu te male tunu. Ia. Mai lo finga ngalo ngo mo lo wa vango. Half time. Peu koe moku e rire. O koe moku e rire. Ai mo no tina sa uno mai. Talo pasu le po kala me malu te male tunu. Ia. Se po mau mai. Ia. Sa ue, ngai mo waku lo wa vango. Fafta tele fa malmala mai na upuia sa o bala au tuai le vai aso tuanai. Ia. Ia. Ai upuia se au mai e se tau fina ngalo fa moli. Ia. Tama tangata e whanga i upumatala. Au tama manu e whanga i fungola au. Te fia mala mai fa moli i alanga upui e lua. Ia. Lo mau mai lo po, alf po. Ia. Le facility mai ai o kama. Ai ngo lo kele le au. Tama le manu whanga i fungo la au. Mali. Ale tama le tangata whanga i upumatala a. Ni. E mana ia o na upui e wai. Le ata ku ke lomo so se bang wai e fele ai. Pre la ko wame ai o fungo la au. Ah. Mali. E le ai a ko lo le masa yang ka falongo e pe va pe e a mi o le ko ni alo mang fa ngau pe a mi o Mali. ulo wale nga fa ngofia mi o le anga pe Ni. e o nga fa ilo le upuia. Ia. Se lo ngofia ia kamal mangu e fanga i fungo la o lo ngovi ngorgabe. E fanga i bombeo o me ai le ka kaunga ai a. Wa si are mangu ia ai fungo la au. Mali. Ai a o lo inga ia long fa na o amatua. E fanga ai upu makala inga ia e le so i fuanga. Mali. Inga ia awange i me kulai mai pa fika au e kulai mai lumangai. E lo ar kamar ar kanga ia e ilanga ku malanga malang kaukala malang fa alo. Ah. Mali. Rona winga o lai ki mai ma fanga i upu lei. Mali. Ti mai upu lei ma upu e kaunga o lai ka mai kiki pol teni kit. Mali. Ia pe o e whaingo fia hoi lele pe a whakusukusa e. Ia. E pe e whika roa ngisi i alo e a mese o a ingi me ko kupu i
Ro ai ya alo fanga fo ya au fai ngā ruenga I kongo sengo. I rongo fia ro whawhia ngainga mai whai whi au e whangai. I upu matara. I rongo fia ka mā mangu e whangai. Tunga o la au. No inga e leo ngi mele lei. E o laka lea wha mara manga. Ko la so lo fina ngalo mai hoi serious. Tina lea e. Ok, loa alfi po. O ka ua o le finga ngalo le ua mai. Ia kako vai ngi vai kai le kele o le au... O le au... Ia... Ia le mauru lunga la fonga I lunga upenga ka whailangi wa kako ia ngi vai kau. Le la ka ua kele ia kia ule upulenga o mai ki ngale. Ia maisia I la kou ia o mai lunga o mea vonga le fa mai lengi fōringa. Ia vaku le whafonga anga Samoa. O ngā lewa mai ki ngā. O ngā lewa alo I kangaka ia le musu e whaali mai la kou fōringa. O ngā lau vale mai lea. Aia le. O le kau o le upu lewa mai ki ngā I ngia fia fifo I le lewa e. E whailo se mea whale kongu se o le mangu. Waku a Samoa ma le whaafonga. Se o le mangu po se kama ai. O se akali I o ai. Ia a whai se mea le leiva pe ia e le kauwilo a. Ka maiki a o inga le lei. O le kauanga ia kia ufoile le uia o le upu e masangi e kako. O le kama mangu e. Ia o le mangu ia malama wharakai au usulole mangu ia suele la au ai mapule ia I lalulangi. Ia ar kangaka e whapea ia o le mele ka kauanga e uma e ngofo I lunga ia waku ka furu o maka whailau loku ia aru lea onga e whakongkongu whapea ngā ai onga o le keimingi o kako vai lunga kupenga whailangi I le malosi o le mele o kupu I pe o le mea ngā ringa kaua ia kia ule upule au mai kofa I sofi ngā whautai atu al tina le mo le o mingo o upu ia Ona e whalongo soa ia ia. Watangia I le si upolele. E le unga tau sili. Mandi. Ai tinga ina le tingi ia. Mandi. Wale upumo ia. Ele se matua wale ana te whato nuosa na tama ia le whaise melea. Moi la. Ele se matua. Ai langa o tātou wolo e tunu esi. O kilo le kamai kiki mea lai whai eisi kamai ki. Mandi. Papelo a whai la e la uarufoia ue whai. A wale upumo ia. Ele whainga whapea kulu makua alwe kalepe whale lea no lea o lai whanga ia so uma o upu ele I teo whapea se si whapenga whanga upu whapenga ora ka meki lea au ia me sea le winga le upu whanga I upu o le whanga I upu o le whaatonu ma oai o le winga na whanga I upu lo winga lai whaakongu ia so uma ma oai o le ka meki ala ia ke whaonga ai le fo ye ola fia al ka making ke le fa ngai ele ka ko ke vai ele ke vai kai mi ke le ka making le o ave fa le fo ye ko wai ia po family ina sitina o ke lo a lur kinga ia le ye ka ko vala ia fa ka lo fa kule lo ye ka ko vala alofa oi se ka lo fa la aga alofa I do go sa ki go lo fa lo mal ma lo la fa so ni fi ma ngai finga nga lo ngai ko inga nga mo mo ya me te ko yoli ole o pos nga ya ndi ta ole li ya fo I fa ka ngai do ko sa se ko ndi ya I vai ka ule ko I do ko moeli ri ole lo langi ali ela sa wai lo malos ya o poi fai le au moenga re kamau ngongo mai fele mangu Samoa mar kamau li amangai ndi e wa se kai mali el ko ngai vai fia se ngava le lupe ngai kapu a mi lu ka ku ka ya fisi fa ya manga kuninga se fia wa kai longo alfa so ma loa fo I logo na ko ngaru na fai ya ole lupe per ko mangsinga ko mangula yo se upu fa longo so o fa yeah ai fo si fa so asi ko inga nga mo mai upu ale aku upu inga ting upu fa
Ia ngai a upu ia au le ia pe fa ngari le. Ia ma fe kauilo ngo fa nga. Ia fa nga se ma fu kanga po se fa ka singa o ma ka ngufi. Ani. Mo kumu se fa mo ia nga ave ia upu ngai se la unga fa fe lo ai. Ndira. O le o lu pepe le kau mangu singa wala i se ele. Ia. Ia pi o lo ka singa fa nga ma ngai ai. Ia kau ke ro ai o mangu ula ia pi nga singa mo u ia me mu ia ma. O le si foi fa alo fa nga inga ia o le si foi me o le ka mangu wa le e fe wa i me o mafua me o akuma ka mangu ula bo pepe ka mangu ula i o le kai mi foi le wa fiafi o ula le kai pe o le kai o nga fa ngu o kai ula ngo nga i fo le la o mu le sami e pe ira o nga ka fa nga fo ye i si ka ko ngu bo pepe ka mangu ula i nga o mo fo ya ko le o upore ko mo ore kai malong ka ama e o al kai yo le fia fiu ma ngia fo kai minga o senga mai le la o mako wa ya fo mo fo i lunga o ka singa pu ma ngia ya o le ka mo singa e fo le upu fa pe fa o ngai a o nga maka ngo fie se la unga se ko inga la unga fa ko inga po se ka ngo fa ko inga fa pe a e la wa singa i sa wang o le soli e pi ka singa me ma ngai e me ku spa ia o le melo le singa ai makua o se fa mangu ia a mu ia nga ko inga o sa vali la ia la o le am kum e ka singa wa o ko fu o so e ke le lo ko ria ka fa ko ria e pa skai mo fa so ma ko ngai ni smingu ke fa so me isi si fa wa mo le fala ano fala ano ko la nge si ko ka nge si ya ko Maro fa so Io le ngel fa so al fala ngole fa so a ka ili leo ke va ia ko ilunga i le fa pe mai fa ko asau i Samoa i ka isi wo leva ngai upua a Samoa le fa so mai ia chef ka ili ia o se upu fa ko asau Samoa ia ka isi wo leva ile upua Samoa ia mai si fa so ia pe onga mai ka ko por kalame ia ia ki ngale nga fa so mai voi le upu le a kai ko le nga le ia ali o tama te whangai o tama manu whangai fungola le fa so mai ale ya lau pel fa so mai le sunga le fe ngainga ya la le petelu le o mai fa so i o le ngana sa mo e fa si upu e fa o popo i luma le upu e fa ngumel kele ai le fa ka ungo mea fa ka inga ya lafu e ave i manu ya lafu povi lafu pua pa penga tau e ave manu lele, tau manu ula, ia, o le tau manu sina, fua e ave i va, fua ia wapenga le, manu sina le soa, o le ngongo sina e filo i ngongo uli, ia, whafkai foi le, whaasoa mai ma le whaalau kele mai e le, sunga le whawhenga inga o le kako por kalame, ringi e whiawhi lango mai le kako, whaasoa, ringi e whiawhi whafkai aku lau sunga le, ile fengainga pekel pela le upule to mon sinanga lu mo le uputau ia tau e alo fa fikat alo upule nga fa so mai ki ngale foi le o le mang o kama kanga ka fa fanga i upu ma kala ia ia fa ku penga fa ku kalanga ku esel ka ua ya ke o le upu le upu ua pe a fai o lunga o penka fai langi e kele o sau i lo ngo sao mo fodinga sao e ke la vea i le upu lea e ke fai kaulo i le upu lea ma e loa e ke loa o ele fa ka kau i le upu lea ku sa pe a vaku voi le kalangoa i le inga levi ni mai ki ngā le upu lea ia au ke langonga ai fa penga uma ia
Po a ko nga fōringa le ke alu ai lunga upen ka whailangi ele o alu a whai kawanga ele upu lea ele o manguia la nganga i lunga upen ka whailangi ma me whapea. E ke a whainga ele upu lea. O le kamar ka ngaka e whawhanga i upu makala. Ia pe o kakoua o ngai kakou. Ia a le kamar le mangu. Ia ele pule a e wa pele wa me ko le ho ia nga ko mai sa mos ka mai me o mai lo inge ki lo kur ko mai ki ola singu sila nga kele ma be ko kele me la o ki lo ku le me ma le me o solo le manga ya pa wa me o le ka o le fale a ve le me ya ele o fa pe ku ma ku a me la e o fa o le singa me o le o fa pe ku malo sile ele fa pe ka fiel fa wo but you have to select kilo le le ka kale po ka kale e lo ke wo o ela o fa ku a fa mai lo a finge e o manga wo ke ka fa ke mo ofisili o mal ke fong o ile ngor ka ka lu ke ia malama yo ia a kupul me ia lo le ia me su ia pe le menga le ia le kero ko me ke yengi ia nga le oso ko me ki fa malama su ko ma ko ele o mol poku a se fo le mela wa ia pe le menga le wa le mele wa vanga vela usa nga lo fionga kaulangi o le sia upule e masangi ai ka ko sa mo mai so ia o kele i lopo ko ku maul mamalu ngai kaimi po pele ai e man ko so ia a o lo fa nga un avele fa lo fi au o le fale al fai au e kele nga o ia fa nga o le ngu e o ngofo ai ma o ia mio ia o le mea nga ka vai ka ika ia so ia au kele lo ngai kaimi po ko fai po ku mau pele mamalu o nga kaimi ale fale fai au ia se fale se longa ki ale fale fai ki ngofo ai wa kele lo fa longa ka ia upunga ka fa longa ile sa ia ma ku ia so ia ia au kele lo ngai kaimi po ko ku mauru mamalu male o le ka o le nga upu ka ku feola mai o iai te pasalo ia afio anga o la tu te fa wo win al tu langa ali o la ia lo ma fa na wo no la e no fo fa le pe o le mato no sa mo la ia te mai ti la e no fo il fa le fa la e fa ma fa na wo fa ia e o la fu te mai ti na alilo ele leifo ali ele leifo e vai la fa longo ali ele o inga ile aso male aso io pe o so ia e ka lo ala o ngal fe o ko ku le alu solo como ki ia ali ka ku wol fa lo fe ia o so ngai ia wa ia no ola la tu te fa ngai na i foi no vai lo na ai longa ko yengi a onga foi o foi ngi pe uma onga le fi ya o me ia sa ia so ia yo o le mo mala onga foi ku langa ru ko ba no ku la ka mal pa ke ri fi ia mali wa so ia sa nga ku la ia onga me ho le ngi apia e mol makus me sa ia so ia ai longa ko foi nga onga wa onga nga sa faya onga nga I kami vui o uri e fia e se ia onga sa a onga nga e fai ka pi mo e sa o ia sa onga nga kaulangi pe o inga e fu mo le amior como git wa ka ku ke wala e pe ole au ku le vai aso nganga le la sa un ika ko fa manga manga ku inga le sa ia amaka mai o a fu mai monga le mangui o ia a fu mai monga le mangui o nu a fu mai monga le mangui o ngu le no winga ia fa kusa ile ngo foi o le pulenga ali mi fai pule ia a fa kusa foi ka ko malo ia fa penga fa kusa mai I ko kongu ainga ia o ka ko makua le lei makua o le lei fanga a fu mai monga le mangui o ia e maua ia la mara upu lea o le kama ka ngaka e fanga I upu makala e ko ngeki anga I upu lea ia e whapenga lisi I ku a whakamala ala le makua ile o inga langa fanga e ki ngā inga fo di kai di
Ia le me foi le pe e whaataringa tūri ale si matua hoi lele. E leo matua oma. Ia ale si matua hoi pe a whai akua te whakaringa kuri mai. Se le ai o ka mai ki o lae. A kupuro la whana me lawe. Ia. Ka wea kuro le ua le ngofo le le. Ia o whio sa whai sa ini fiso son. Ia o so songi mo mua e ali o kapa o whai whiau. Au vai kapa mo mo ia ki nga ngai lo fe au o le fe kau yo mere la fai ali lo sun kai ko ali ia la fe kale rofa a Eso lo go me volve pia o le fok fiola ele ia o flav sai foi kala a sofoma vai mermano Isko ia foi me que au le upule masainga fa fonga ele tunu Se lo puoi le masangia se e i kora mo se langa nga kai fia ka ngaka. O mai, ele koi, so le kare ro nge ya le fia ngaka o ka ngaka me. O i se a le fia ngaka. A fe fia ka ngaka la ngaka i fia ka ngaka po. Ya wa i kora, o lo ka ko i kora mo E langa al fofinge sole fia ngaka io lo finge. Pero poi o che le ro poi no foi ero pure te vo pure da con par ngoi vai sole. Ka lo ngi. Power foi eri. E kaunga ku ia langa le langa ki nga fi fulu lele. Ia o ia le fia ngaka le ngaka. Wang ile fia ngaka se singa le lo por arco nga fausia. Ahora eso yo iría su galería. Ya. Nga ko foi lo la ka ko kai mi marka ko kai mi aka. Yo la ka kai mi. Nga i se si ka upu se si me ki no finga lo ai. Ai. Da fiong ka ulangi ma ko falo po. Ai, dese meo. Ah, fai vo ka ko kala mende fia. Le vo kai masangi ka ko por kalame nge fia. Le o ko le chamanu le o kero ki kiro nge o famo ma fo fo ye. E ka ho infa pe ia e se fero por a mamar un paire sofa pero ka o chamanu le so a. Ni. Como ulo. Ele fa ko le o le pico ile lo chamanu. Ia. Ia. O chamanu le so le o la ki kiro ilo. Vale, vou uma feira com o pure mo moiruga, o tau foi puer, ma kilo me lo fero pe on sa ngor ka ulan. Ali. E se kala I ho, e mo moria ku manu I puenga. Ia. E o no pepper ka mo ula, o no pepper ka mo singa ke o ki o fa pe. E en bagero ku le tau manu pe ava pe, o tau manu le so. Ia. Pero ye, a fio le. Maria. Maria wa ka mangu le so wa. O malu fa ko, wa malu ko le Yo. E wa a kilo le fama manga le fama mo e fe ko le ia. Mari. O ka mangu le so fui fakas. Ia. Allo? Ya malo fa kai mor ka ko por kalame nge fiafi. Fa kai Samoa nge fiafi le. Ma fu ka mai aler ka ko por kalame. E foi o moa vangoa e faso mai e fa kai le faso fa ka mali ma le fa ko kanga fa fa lo polo. Kala mai. Nge fiafi ia le ai e su ia ula ma fa ku kiki por kalame. Ia ma ku ilang ma lo fi war ka ko ngu wa as e ngoka ko mal ka ko ngu nge ko ngu ngo foi ia ngo fain kale or ka ko ngaruenga ia e misa ngaruenga sunga I fa fe ngainga ma lo kala fa uko mele nge fiafi Samoa ia uma mai sa ma ko fa makalanga ia alfangia ne kua ma lo longo nge fiafi mai le fionga ka ulangi nge mar ko fa ya lo po pe foi le sunga ia kaiko ia ka ko feilo ai le po le sulu le vaso asau e manguia malo longo le fiafi soi fua Uia le vaso le Asai foia O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili.
O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. O awanganu o te pia ian. Alue so maipsa. Alue so maipsa. Ya sa po I sua maiso. Ya sa po I sua maiso. Se po mani ole sino file mo are to leola mai atu e por programa fa sol mano le tno ya me se po I atmani ole atno tlenga la po pe or tlenga vai vai mano
Yo nga ya tofa mo nei foi por klame mo le so fo mo le atno. Ia mas fo ia so fo to mari le atno mo spa ponga por klame le va fili. Tai tu la mai loa su liva biruta yo na tala le tu la spulu. Lewa ta pena mai songa le fa pe ngai ngai ar sana foi maora makapi. Ia mo le tato toi por klame le nei po a reto le ola. Si mai la fa ponga Samoa. o te whatalo whātu le nei fiafi e le pa ia ma le malutele o le tātou atunu ia e mesele au whaafonga o maua mai le nei por kalami le ni fifi a talo whātu tātou mātua mātutua i maota malawa ia ai te inane fo e whale o tangata mātutua o lo maua mai ei le tio Samoa whatalo whātu le nganga whaaloalo talo fai tupu mai o le tātua tunu o ia whaluporu o tō whinga whalitua matausi sa oao sa o tō mai tai mā lō lava le on sai mai le nei po kalame pelitonu le a maua ai se wha mālosi au ai meisi lava lo tātu le soifua mo lo tātu wola i le nei le lo langi le tu mau ai usi mai le wha fonga le tātu po kalame o le areto le ola ia e tō mtawina ia msosani wha malosi i lo tātou ola ma le soifua le tātou te tālo lo mātou te mai lo mātou te mapa ia whawhtei tele le awanoa o mātou tu e maua i fo i le nei e fiafia so lua sfuru ma le ono le nei o le masina o me ia tali tonu le altuai o lou o lofa ma lo wang le lei ua taunu umai ai o tangata ile ia mo malu o le mato watunu o Samoa ile nei fo i tu lao le fiafi haftai pule haftai tausi haftai anga le lei ilo mato ola tau mo fai ai ta wia ina ia vi ia lo swafa ia so tu toi o le mato wola ia fata waina ma ia vi ia i pea oele tua i loto ma le ola tāpua i o tangata i aso toe na i aso ua mawai atu. Whaapatasi mai lo mana lo nganga pa ia i le nia fiafia i manu iai mātou. O mātou te talo e ala iai i su ke viso. Amen. I le tusi a Roma lon ta upo se fulu o lo o tusia mai ai ni upura apostolo e so soani mtau whaamal malama i tangata Israel ina ia o la tō manino i le tangata Yesu Keriso mo le alofa o le tue ala ilo nalu pele tō tasi e o mai lava ina iona po o loo leo ato atoa le ola talitonu o nisi o tangata Iuteia il tangata Yesu Keriso. Ia, e talitonu foi o whapenaina foi tātou le au kerisiano. O lo manatu i le wheneinga tuai, ma le au onga le wheneinga tuai. Ai, le lei o na tātou manatu natu ma mafu whau tele le alofa o le atua i le olangi. A o le onga atu tonu o le alofa o lona alo pele leo Yesu Keriso e pei ona ao ina ia ma o mori atu i Samoa lea tale le lei. O tātou o oa i nei for le seu pe ia upu. Tātou mauai le manuia mai le atua e pei ona whirangalo i ai uia. I le fusi la Roma i lona tā upu se fulu o te fia whaitauina nei whai upu na e tolu. Whai upu e lua tolu mo le wha. O le mta upu se fulu. Ai o lo tātou mauai o le te talo le apostolo ina ia whaamanuia ma ia maua e tangata Israelu le manuia mai le atua. Whai mai whai upu e lua. A wā o te mori mau ia te i lātou. Ua lātou ma ele ngai la le atua.
ai le tusa ma le mala malama. Ia tātou manatu I upu ia ma le tu singa o le fionga le tua pei o tātou whitau ia. Whiupu tolu. A wā ua le loa I la tau le amio tonu mai le atua. Mo o sa ili e whaatula la tau lava amio tonu. Wa la tau le usi stai ai I le amio tonu mai le atua. A wā o le iunga o le tula fono o ke riso lea. E o mai ai le amio tonu ye whaatua tua o malama. Tau tonu manino I lau whaafafonga ma le tātou whaalongolongo. I nei le whina ngalo ma le manaonga o le tātou watua pa ia. Ia e meise le upo le tutu ia o lo tau whaamanino mai le whengainga tuai na ola I le tūla fono ma le whengainga fōu ia ke riso. Tātou foil o le au keusiano o Yesu ke riso le tātou whaamoemoenga. E leo le tūla fono. Fai mai la le fai upu nai lua tau na wha. Fai mai la pusto. A wā o te mori mau ia te la tau. Tangata Israelu le tau tala iai. Ua maa ele ngā I le tua. O le latu loto a toa I le tua. Fai mai lava o la tau. O le me tau foi le. Tātou umo, tātou te whātua tua ma te tonu ma tātou muli atu I le whinangalo pa ia o le atua. E fai mai, ai le tusa ma le malamalama. Ai le iu aia Israelu le malamalama e te tau mai. Fai mai le fai upo e tolu, a wā ua le loa I la tau le amia tonu mai le atua. Ma ua sa ili e la tau, ma ua sa ili e whaatu la tau lava amia tonu. Ua la tau le usu stai ai le amia tonu mai le atua. Ona o le lātou tautonungo I ai whenenga tuai, o lātou tau mwhai ai ina ia tau amio tonu ina I lātou I le tau sio le tūlafon. Peon whai mai le whai upu nei. O lātou mā ele ngā I la le atua, ai le tusa ma le malmalama. A wā, ua le iloa I lātou le amio tonu mai le atua, ma ua sa ili e whaatu la tau lava a mio tonu. E le sisi. O le whamela fionga le tua. E le a mio tonu le tu la fono. A o ke riso le atoanga le tu la fono. O le a mio tonu le a le tua. Whai ungon whai upo e tolu. Sa ili e whaatula la tau lava mio tonu, ua la tau le usi ustai ai I le amio tonu mai le atua, o I le amio tonu mai le atua, o ke riso. O ke riso ua atoa ai le tulafono. E le o il tulafono le amio tonu. A o ke riso le amio tonu. A tātou maua ke riso ua atoa le tulafono. Ia te tātou. Ta tātou maua ke riso. Pai mai Yesu a tātou talia o ia mwhatua tua I lon suafa ona ta ua mi o tunui nai lea o tangata. Efto a ta ua mi o tunui nai tangata Il whatua tua ia ke riso o le o ngā tonu. O le ola mi o tonu o le laura. Tangata teito tasi. Fai mai fai upe wha a wā o le unga o le tula fono o ke riso lea. O e fai tau fai upu na e wha am tau pe sifuru o le Roma. A wā o le unga o le tula fono o ke riso lea. O le atoanga. A tātou tausi le tula fono. E tātou le tātou lava poto mo le ato mai mo le tātou manatu ua tātou wami o tonu. E tātou te angasalai. Aisea, a wā e le mawhai o na ato o toa lau tausi o le tula fono I lou lava mahalosi. Ai o se ua solia le tula fono.
tasi le tulafono po se afa tulafono ua taʻua oe o le tagata soli tulafono aisea auā e lē tautuli ina ia e solia tulafono e sefulu o le tulafono ae tasi e taʻua ai oe o le soli tulafono pe afai ua e lē tausia le tulafono e tasi ae a talitonu ma fatuatua ia ke viso o lē ua manumālo i le feagaiga tuai ma le tulafono ona taʻua miotonuina ai leo i tatou amene o le lagona lea tupu mai le loto ina ua tatou lagona ma le fa'amaulalo e lē mafai e le tatou poto ona taʻua miotonuina ai tatou a o le mea alofa foaʻi fua a le atua e ala ia Iesu Keriso pei ona fai mai le fai upu lenā e fa o le iʻuma o le tulafono o Keriso lea ioe a e fia malamalama ma e iloa ona tausi atoa le tulafono fa'atuatua ia Iesu talia Iesu fa'amaoni ia Iesu ona fai mai e o'o mai ai le amiotonu i e fa'atuatua o malama e te lē maua le fa'atuatua i le tulafono ae ia te oe atoatoa pe ae fa'atuatua ia Keriso la moa lenei fiafi e tāua tele le fionga le atua pe atua atoatoa i ei lou lotu mo lou agaga ma lou mafaufau ina ia o tatou popoto e le tala lelei ia Iesu Keriso ioe fetalai mai le tusipaia ma tusisinga Paulo ua te tanu fa'atasi ma ua ma Keriso ua toe tū mai Iesu mai le tu'uga mau fa'apena fo'i ona ou toe tū mai ai ma'u le tagata anasala ae talu ai ino ua tau'aveina Iesu la'u anasala o lea ua fa'atuina mai ai a'u o Paulo ua le aise anasala fa'atuatua i ai talitonu i ai ona o Iesu e mafai ai ona ta'ua miotonuina i tatou le whanau o le atua tatou talia tatou talitonu awae le ai seiso i tatou e mafai ona tatou mafai ona tausia le whanenga tuai ato atoa i lou tangata angasala o loo iai ioe a tatou talia Iesu o mangalo le angasala a tatou le talia Iesu o loo ia te oe pea lau angasala ia tatou fa'amaulalo ma tatou fa'atu ese i le atua pe afai o tatou manatu e fa'amagaloina i tatou i se tatou amiotonu ma le tausiga o le finagalo o le atua i sisi auala ae ao ina tatou lagona uma le finagalo o le atua ua tu'uina mai o lona alofa lana fa'amagalo o lona o le tatou vi'ina o le tatou fa'amanū o le tatou tautua o a mea uma o lo tatou fai ua faia ma le mautinoa faia ma le talitonu o Iesu Keriso ua mafai ai fa'afetai tamā fa'afetai i lou aga lelei mo lou alofa ua matou talitonu o le fa'atuatua i le suafa o Iesu Keriso ua ta'u amiotonuina ai matou ma ua avea ai matou ma whanau o le atua pei ona whai mai le Ioane mua fai upu sifurulua o e ua talia Iesu Keriso e whai mali i mwhaaola ua tuina atu i ai o lea saulotonga o lea o le le upu sa Samoa o tuina atu i ai o lea whai talia ia po le right tuina atu ai le tangata o le lalolangi o Salamo
le right e vai o ia matali I ma fafine o le atua. O le tau I leo le tangata fa'atuatua ia Iesu Keriso. Ai mai a tātou talia o ia I le fa'atuatua. O le tau ami o tonuina ai leo I tātou. Samoa le nei fiafi. Tātou fiafia. Tātou fa'atuatua. Ona o Iesu Keriso lo tātou ala I malo. O ia, o le ala, o le upumoni, ma le ola. E le aise ta si adu atu le tama. Ka ale ui atu, ia Iesu. Ka tei tele lo mātou o tua le nei fiafi. Mātou te talo e whafo I atu le vi inga I lau fio. Ona, o lau fionga malama lama wa e whaamatala ina ma e tu ina I o mātou loto. E le aisa mātou upu, e le aisa mātou manatu. Wana le nganga whaafitai, vi ia oe le atua. Ia whaanene ina, whaamanu ina, oe o le tupu awa, o le tupu wofofongia. O le atua, o le maamalama, o le atua, o le ola, o oe whaamavau. E whaamavau lava o aso. E le aise atua mātou te au ona iai nā, oe lava e tōtasi. Ma futa mai le nei fiafi ta mai, so sani atu il tangata o lo masalo salolo na loto. Tei mai mātou, ia mātou mausali il swafo Iesu Keriso mātou te talo. Amene, ma amene. Aftai, ile nei fiafi il tātou maftanga, mai lātou umo mwhai ona sai mai le nei fiafi, ia iei le atua, ia utou maota malawa, ia meisio aso taitasi, I whalewhainga ruenga, I tonu o ainga, I mea lo tātou soifua maolai, I tātou manatua e alofa le atua I atua. Tātou tal tonu, ma ia tātou fatua tua, o Keriso, o ia lava o le alo e tō tasi, o le atua le tama. O ia na maliu, ma toi tū mai le asitolu. Ina ia whaola ina tangata whātua tua umalama. I le ola e whaababa. Whaafitai le mafuta mai, tātou toi whailoa I le vai aso pa tātou o liatu. A ia, tātou te talo, ina ia tō tele nisi. E talia le whaoltanga Iesu Keriso. Ma ia whaola ina I lātou, I le ele atua e ala, I le loto maulalo, ma le loto whaamangalo, le whaatua tua ma le talitonu moni. Ina ia vi ia e pēa lo tātou tua soifua e tō tasi. Ia le nei teimi, ia tātou malo lo, tātou toe whailoa I le nava yaso pe a aulia. E ala ia Iesu Keriso, soifua ia ma ia manuia le nei vai yaso. Se vau Maria ka le sia pa tonga ke se no Samoa mai ni lento atu le mana
pa mai atu e tātou toi proklame aru e to leola, mori wha maloma wha patai, sunga sana, mori pena ingo nei proklame, pa nia ne li, mori fo i mano longa le nei po, tau lunga isi tau tua le auna wha tau wha sa mole atu no pele, pa patai tere lama na tu mai, la lama se tala o se, la po se ngana o so po tu e wha maulano taito, wha ma ngano le auna wha tau wha, nia mano longa le nei po, yanga lelo tātou tua, mawara so atai au, po linga pe tātou ilo nā lofa, malo nā lei, taito taloto le au au nā soipua, ma ia, maria.